Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Йӕ рӕстӕгыл та стӕм студийы, ӕмӕ уын радзурдзыстӕм, ахсджиагыл цы банымадтам, уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ цауты тыххӕй. Ахадгӕдӕр цауты кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстытӕ банымайӕн ис сӕйрагдӕр уыдоныл. Ӕнӕмӕнг афтӕ, Юра, ӕвзӕрстытӕ райдыдтой абон ӕмӕ ахӕсдзысты 15 мартъимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг ӕвзарӕн къамисы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы кусы 331 ӕвзарӕн хайады. Хъӕлӕсгӕнджытӕ сты 500 минӕй фылдӕр. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ паддзахадон лӕггӕдты сайтӕй адӕм хъусынгӕнинӕгтӕ райстой, сӕ хъӕлӕсгӕнӕн хайӕдтӕ кӕм сты, уый тыххӕй. Фӕлӕ сайты схъӕлӕс кӕнӕн нӕ уыдзӕн. Зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕмӕ ӕвзӕрстытӕм хуынды гӕххӕттытӕ нал дӕттынц 2002 азӕй нырмӕ. Сӕ бӕсты хӕдзӕрттыл зылдысты ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ ӕмӕ адӕмӕн ӕмбарын кодтой хъӕлӕс раттыны фӕткӕвӕрд. Домӕнтӕ афтӕ дӕр чи нӕ базыдта, уыдоны сӕ паспорттимӕ бацӕуын хъӕудзӕн ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕмӕ уым сӕ бон схъӕлӕс кӕнын уыдзӕни. Ӕнӕ уырыссаг аивадӕй уӕвӕн ницӕмӕн уыдзӕн, афтӕ хъуыды кӕны Вагановайы номыл уырыссаг балеты академийы ректор Николай Цискоридзе. Уӕрӕсейы адӕмон артист уыцы ныхӕстӕ загъта Хурныгуылӕны паддзахӕдтӕ уырыссаг культурӕйыл сӕ къух сисынмӕ кӕй бахъавыдысты, уый тыххӕй. Ууыл ӕппындӕр сагъӕс кӕнын нӕ хъӕуы, загъта Цискоридзе. Нӕ бӕстӕйы артисттӕн ис, кӕдӕм цӕуой ӕмӕ цы кусой, уый. Хурныгуылӕны политикӕ се ппӕтмӕ раст кӕй нӕ кӕсы, уымӕн ӕвдисӕн италиаг зарӕггӕнӕг Энцо Гинаци, йӕ фӕсномыг Пупа. Артист абон ӕрцыд Уӕрӕсемӕ ӕмӕ нӕм фӕуыдзӕн иу къуыри. Уыцы рӕстӕгмӕ ныффысдзӕн сӕрмагонд телеравдыст. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы проект уыдзӕн йӕ бавӕрӕн сабырдзинад ныффидар кӕныны хъуыддаджы. Пупа Уӕрӕсейы зындгонд у советон замантӕй нырмӕ. 2002 дыккӕгӕм азы та нӕ зарӕггӕнджыты фарс рахӕцыны тыххӕй Пупа уырыссаг ӕвзагыл азарыд зындгонд «Есть только миг». Именно он называется чист, вечный покой. Йӕ царды алы уысмӕн дӕр аргъ чи кодта, уыдонӕй иу уыди зындгонд артист Уататы Бибо дӕр. Йӕ райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 85 азы. Уӕрӕсейы Советон Федеративон Республикӕйы адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты цард стъалыйау бирӕ зӕрдӕты бауагъта сфӕлдыстады ӕмӕ уды цӕхӕр. Бибо 61 азы йеддӕмӕ нӕ фӕцард, фӕлӕ йын бирӕ бантыст. Цард афтӕ тынг уарзта ӕмӕ-иу дзырдта, ӕз 90 азӕй къаддӕр нӕ фӕцӕрдзынӕн. Артист стыр зӕрдӕйы хицау уыд. Композитор Махъоты Ацӕмӕз Бибойы рахуыдта нацийы символ. Нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг, артисты ӕрдхорд Дзанайты Руслан та дзы афтӕ дзырдта: Бибо куы нал уыд, уый фӕстӕмӕ проспектмӕ рацӕуын дӕр нал фӕндыд. Цыма дуне сафтид, афтӕ мӕм каст. Уӕдӕ аизӕр мысӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм Уататы Бибойыл. Нӕ студимӕ та фӕхуыдтам Уататы мыггаджы минӕвар Уататы Сосланы, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Битарты Алыксандры ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг звукорежиссер Газайты Зояйы. Акӕсӕм сӕм. Акӕсӕм. Ой, изӕр хорз. Ӕвӕццӕгӕн Сосланӕй райдаиккам. Юра, иугӕр Бибойыл дзурӕм, уӕд нӕ куыд мыггаджы минӕвар афтӕ фӕнды раныхас аныхас кӕнын йӕ сывӕллоны бонтыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ куы ацыди сӕ фыд, уӕд бинонтӕ иунӕгӕй баззадысты. Сӕ мад сӕ хаста, цы уавӕрты цардысты, уӕд? Цы уавӕрты, уый куы зӕгъон, уӕд ӕз ӕй мӕхӕдӕг нӕ федтон. Уый ӕмбарын. Ӕрыгон лӕппу дӕн ӕмӕ хъусгӕ цы фӕкодтон, тыхджын сылгоймаг уыди, Хъариан, мӕ схаста сӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй. Азӕй дӕр, Бибой дӕр. Йӕ биографи йын иууылдӕр зонынц, Бибойыл бирӕ дзурӕнтӕ и, фӕлӕ махӕн мыггагӕн цы Бибо уыди, уый мӕ бон у зӕгъын. Мӕ цы уыди? Цавӕр Бибо? Цавӕр Бибо, уый нӕ цӕугӕ мӕсыг. Афтӕ куы зӕгъон, уӕд уыди нӕ хъарм ӕфсымӕр. Хистӕртимӕ кӕстӕр уыди, кӕстӕртимӕ хистӕр уыди. Уарзта йӕ мыггаг, тынг уарзта. Цард дӕр уарзта. Кӕстӕрты дӕр мыггаг тынг уарзта. Арӕх-иу нӕм цыди, мӕ мадӕн Бибо уыди ӕмдзуарджын. Ме уарӕх цыди нӕхимӕ. Ӕмӕ-иу куы рбацыди, уӕд сыхӕгтӕ чи сты, уыдонӕй нӕ федтой, Бибо ӕрбацыди ме. Ныккалдысты-иу, ой, Бибо, мӕ йын йӕ къух райсой, зӕгъгӕ. Тынг, тынг ерӕй куыд бахъуыды кодтон, ахуыр кодтон, бахызтӕн ӕстӕм къласмӕ. Мӕ Бибо уӕд нӕхимӕ рбацыд. Мӕ аныхас кодта мӕ фыдимӕ дӕр, мадимӕ дӕр. Мӕ мад гыццыл сылгоймаг уыди. Ме уым Бибо куы ныггуыбыр кодта, мӕ гыццыл хо, зӕгъгӕ. Ой, амынджын йӕ астӕустӕг куы нӕ асӕттид. Ӕмӕ уӕд аныхӕстӕ кодтой мӕ куы рацӕйцыди, уӕд афтӕ зӕгъы, ацы лӕппуйӕн, дам, схъавут. Цӕй тыххӕй, дам, фӕрсыс? Мӕнӕн, дам, ӕй раттут, мӕ, дам, ӕз Мӕскуымӕ аласдзӕн, дам, театралон институт. На, на, мах артист нӕ хъӕуы, мах инженер хъӕуы. Уӕддӕр аивады фӕндагыл мӕхӕдӕг дӕр ацыдтӕн, цӕрӕнбонты кафгӕ фӕкодтон. Бибойы куы зӕгъон, уӕд бирӕ дзурӕнтӕ ис, фӕлӕ мыггаджы цӕстӕнгасдӕрӕй бамбардзынӕ, тынг ӕй уарзтам. Куыд ӕй зӕгъон, символ, герб, куыд ӕй растдӕр зӕгъон. Нӕ уарзон Бибо. Сослан, мӕн ныртӕккӕ ахӕм ныхӕстӕ загътай, мах артист нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕ Людӕ фӕнды Алыксандры бафӕрсын уый тыххӕй. Алыксандр, хардзау дӕм ӕркӕсдзысты уыцы ныхӕстӕ, уый ӕвӕццӕгӕн афтӕ у, раст у, фӕлӕ куыд дӕм кӕсы, Бибо уӕд йӕхи фӕнд куы нӕ атардтаид, уӕд абон стыр хӕзнайӕ нӕ цух нӕ уыдаиккам. Иугӕр ӕм ахӕм цавӕрдӕр цӕстӕй кастысты йӕ фидӕны дӕсныйадмӕ, уӕд? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цардвӕндаг йӕхицӕй хуыздӕр ничи зыдта, мӕм цы нхъӕлмӕ касти, уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ын уӕларвӕй дӕр цыдӕр тых фӕндаг амыдта, мӕ уыцы фӕндагыл рацыди. Уымӕй уӕлдай, цы фӕндагыл цыди, уыцы фӕндагыл, куыд зонӕм, афтӕмӕй иумӕ дыууӕ ӕмгары йӕхицӕн не скодта ӕмӕ иумӕ дыууӕ адӕймаджы размӕ нӕ ракодта Бибо йӕхӕдӕг. Фӕсаууон никӕй кодта, ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй. Ома мӕнӕ мӕн зонынц, мӕнӕ ӕз дӕсныйад райстон, актеры дӕсныйад, кинонывты дӕр систон, мӕ ном айзӕлди, айхъуысти, ӕмӕ мӕнӕ йеддӕмӕ мачиуал уа, зӕгъгӕ. Ӕз ӕм уыцы миниуӕг хӕрзгыццылӕй зыдтон ӕз, Зонгӕ та кӕцӕй кӕнын, уымӕн ӕмӕ нӕ Мӕскуымӕ Бибо арвыста. Ермах нӕ студи чи у, 1998 азы нӕ Бибо ӕрӕмбырд кодта, йӕхи хъӕппӕрис, йӕ уынаффӕ уыди, ӕмӕ нӕ арвыстой Щукины номыл училищемӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хӕрзчысыл рӕстӕг Бибойы мах базыдтам хӕрзӕрыгӕттӕй. Ӕмӕ ныридӕгӕн, ома йӕ зонгӕ куыд нӕ кодтам, фӕлӕ хӕстӕгмӕ уӕд федтам. Йӕ фарн та уыди афтӕ, ӕз ӕй хӕрзгыццылӕй-иу мӕнӕ телеуынынады-иу куы фӕзынди, исты передачӕ уыди, йӕ иу студимӕ фӕхуыдтой, уӕд-иу мӕм ахӕм хъуыды фӕзынд, ахӕм ӕнкъарӕн, Цымӕ дӕумӕ дӕ хӕдзары уазӕгуаты йӕхӕдӕг йӕ фарн афтӕ уыди? Ахӕм ирондзинад, ахӕм фарн ӕм уыди, ахӕм фарнхӕссӕг уыди актерӕй уӕлдай, актерӕй уӕлдай. Ирон адӕмӕн хуыздӕр дӕнцӕг нӕлгоймагӕн йӕ сурӕттыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Бибойы сурӕттыл ахъуыды кӕндзынӕн фыццагдӕр. Бакастӕй дӕр, удыхъӕдӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Йӕ дӕсныйад та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныридӕгӕн махмӕ абоны онг ахӕм актер нӕй. Ис нӕм актертӕ, кусынц, архайынц сӕхиуыл, хъуыстгонддӕр сты, фӕлӕ дзы Бибо цы бынат ахста ӕмӕ ӕрцахста, уӕды рӕстӕджы, советон дуджы рӕстӕджы аивады уый стыр кады хъуыддаг уыди. Уӕдӕ йӕ фӕрцы цы студийы ахуыр кодтой Щукины номыл училищейы, уыдоны сӕ курсы бындурыл сывзӕрди театр, Таганкӕйы театр. Уый алчидӕр зоны, Любимовы ахуырдзаутӕ уыдысты. Ӕмӕ йӕ алчидӕр зоны, уромгӕ дӕр ӕй кодтой, уӕддӕр йӕ хъус дардта Ирыстонмӕ. Уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Йӕ зӕрдӕ ам уыди, йӕ уд йӕ адӕмимӕ уыди, кӕронмӕ дӕр афтӕ уыди. Ӕмӕ иу йемӕ фембӕлд уыди, мӕнӕ иу дӕ цымӕ исты Хуыцауы фарнӕй иу цымӕ фӕхъхъӕстӕ дӕ. Стыр ныхӕстӕ нӕ кӕнын, уыдон сты ме нкъарӕнтӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмы ӕнкъарӕнтӕ йемӕ иунӕг хатт дӕр чи фембӕлди. Абон ӕз ӕй афтӕ нымайын, абон бӕрӕгбон у. Кӕд не хсӕн нал и, уӕддӕр бӕрӕгбон, йӕ гуырӕн бон у. Ӕмӕ йын йӕ гуырӕн боныл хъуамӕ цин кӕнӕм ӕмӕ кӕм-иу дзӕнӕты бадӕд ӕмӕ йӕ фарн та мӕрдтӕм макуы ацӕуӕд ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ахъаззаг куыд уа, уыцы арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Диссаджы ныхӕстӕ ракодта Алыксандр. Ӕрдӕбон нӕхи куы цӕттӕ кодтам программӕмӕ, уӕд нын продюсер иу цаудӕр ма радзырдта, зӕгъгӕ, дам, спектакль цыди, ӕмӕ Бибойы, Бибой нӕ фӕлӕ кӕй роль хъазыди, уый амарын бахъуыди. Мӕ нӕлгоймаг ӕрхауди. Ӕмӕ йыл афтӕ баууӕндыдысты, ӕмӕ ма сывӕллон дӕр театры бадтимӕ фӕхъӕр кодта, чи амардта Бибойы, зӕгъгӕ, фӕтарсти, дам. Йӕ афтӕ тынг ӕууӕндыдысты сывӕллӕттӕ та, сывӕллон та фӕсайын ӕнцон нӕу. Зоя, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн та цавӕр мысинӕгтӕ баст сты Бибоимӕ? Арӕхдӕр, ирддӕр. Фыццаджыдӕр Бибойы кой, Бибо мӕ зӕрдыл куы балӕууы, уӕд ӕрмӕстдӕр мӕнӕ Ирӕй куыд зӕгъон растдӕр ӕмӕ ирддӕр цӕмӕй разына, уалдзӕджы райгуырди, нӕ, Ир уалдзӕг у. Ӕмӕ цы уыди, уымӕй иууылдӕр йӕхӕдӕг уалдзӕг уыди. Алцӕмӕй дӕр ирд уыди. Йӕ алы фӕзылд дӕр, йӕ алы ми дӕр уыди ирд. Йӕ алы ныхас дӕр хъардта зӕрдӕмӕ. Уыцы зӕрдӕбынӕй цы кодта, уый иууылдӕр зӕрдӕбынӕй. Ӕппӕты фыццаг ыл ӕз сӕмбӕлдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куысты мидӕг. Уӕд рӕстӕг алы спектакль дӕр иу иу сезон куы ацыди, сезонӕй даже къаддӕр дӕр, уӕддӕр уый фӕстӕ-иу фыст ӕрцыдис радиойы архивмӕ. Афтӕмӕй бирӕ спектакльтӕ фыст ӕрцыдис. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг уӕд сӕмбӕлдыстӕм. Ома уымӕй размӕ ӕз зыдтон Эрбибо, кинойы дӕр ӕй уыдтон, науи дӕр театры ахӕм артист ис, спектакльтӕм дӕр-иу цыдтӕн, фӕлӕ афтӕ комкоммӕ ныхӕй-ныхмӕ, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг радиойы хӕдзары студийы. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ ӕргомдӕр ӕм мӕ ныфс нӕ хастон, йер куыд, куыд зӕгъгӕ, йер йӕм, йер иу ӕм куыд, куыд сдзурдзынӕн, мӕнӕ уый раст нӕ рахызтӕ, кӕнӕ раст не сдзырдтай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг сывӕллонӕй уӕлдай нӕ уыдис. Йӕхӕдӕг йӕ афтӕ ӕууӕндын кодта йӕхиуыл, адӕймаджы. Ӕмӕ дзы уӕлдай ныхас нӕ хъуыдис куысты мидӕг. Зоя, мӕнӕ дӕ ныхӕстӕ дын афыстон дӕ фӕстӕ, мӕ ныфс та мӕм ныхастон. Уый, ӕвӕццӕгӕн, райдианты, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ дӕ ныфс хӕссын куы райдыдтай, мӕнӕ дӕ фӕндатӕ рай, зӕгъгӕ, ды дӕр мӕнӕ афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд Бибо разы кодта ӕви уӕддӕр уыцы... Ӕрдӕбон уый тыххӕй загътон, сывӕллонӕй уӕлдай нӕ уыди. Цы йын-иу загътаис? Уый ӕнӕмӕнг зӕрдӕйӕ айста-иу. Стӕй коммӕ кастис йӕ ныхасӕй. Коммӕ касти. Стӕй ма, стӕй ма уый фӕстӕ бонтӕ цыдысты ӕмӕ куыстытӕ дӕр сарӕхдӕр сты. Уалынмӕ режиссеры дӕсныйад райсынмӕ Мӕскуымӕ ацыдис ахуыр кӕнынмӕ. Режиссер ӕмӕ кинорежиссер цӕмӕй суа, уый. Ӕмӕ Куы фӕцис, уӕд йӕ дипломон куыст уыдис Фидараты Булаты сценаримӕ гӕсгӕ «Встреча по проездам». Ӕмӕ дзы йӕхӕдӕг хъазыдис сӕйраг сурӕт, роль. Йе мбал та уыдис Цъӕхилты Земфирӕ. О, ӕмӕ уыцы киноныв иумӕ куыстам уыцы кинонывыл. Ӕмӕ нын тынг хорз Аед уыдис къорд, нӕ къорд, уый дын зӕгъай, Хъариаты Костя, Себетты Алан оператор, Гаматы Заира, уый та нын уыдис монтажер, Икъоты Светлана, уый дӕр монтажер уыдис. Ӕмӕ ныл афтӕ узӕлыдис, Бибо чи у, уый. Суанг ма уын иу хабар радзурдзынӕн. Кино куы фестӕм. Бахатыр кӕн, Люда, хъуыды ма кӕныс, куы ныхас кодтам Зояимӕ, уӕд нын цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕй зӕрдӕ бавӕрдта уыцы фембӕлды рӕстӕг, мӕнӕ абоны фембӕлды рӕстӕг, дам, ӕз хъуамӕ цыдӕртӕ зӕгъон, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Зоя уырдӕм бахӕццӕ, нӕ? Нӕма бахӕццӕ. Мӕнӕ кинойы кой уал фӕуон. Уыцы киноныв ист куы фестӕм, уӕд куыд бӕрӕгбоны хуызӕн уыдис. Ӕмӕ Бибо чи у, уый йӕ уыдис машинӕ. Жигули машинӕ. Уыцы рӕстӕджы уымӕй кадджындӕр машинӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ нӕ йом бавгӕдта иууылдӕр ӕнӕхъӕн къордӕй. Цӕмӕй? Кӕрӕдзийы сӕрты бадтыстӕм. Сӕ бирӕ уыдыстӕм. Операторӕй, помощник режиссерӕй, бирӕ, мӕхӕдӕг чемӕ, афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕ фӕласта Дӕргъӕвсы коммӕ. Ӕмӕ йӕм кӕмтты фӕразил-базил кодтам, уыцы диссаджы рӕсугъддзинӕдтӕ ӕз фыццаг хатт уӕд фыццаг хатт уыдтӕн ӕмӕ сӕ федтон фыццаг хатт. Ӕмӕ ныл бахсӕв ис, ӕмӕ нӕ баталынг ис, нӕ фӕндаг нал уыдтам, афтӕмӕй мӕнӕн Дӕргъӕвсмӕ ӕрхӕццӕ кодта. Дӕргъӕвсмӕ йе сиахсмӕ. Ӕмбисӕхсӕв иу 2 сахаты, ӕхсӕвы 2 сахаты уыди, ӕвӕццӕгӕн, уӕд бахӕццӕ стӕм ӕмӕ фӕгӕппытӕ кодтой се хсӕнтӕй, кусарт акодта, Чермен чи у, йе сиахс у. Ӕмӕ ма мӕ хуызӕн буц уыцы хӕдзары цыма никуы ничи никӕй сбуц кодтой, афтӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ дын скодтой. Уырдыгӕй рацыдыстӕм. Уыдӕттӕ бирӕ хабӕрттӕ, дзуринӕгтӕ дзы бирӕ и, фӕлӕ уын уыцы цымыдис, цӕмӕй уӕ уӕ зӕрдӕтӕ уын цӕмӕй сцымыдис кодтон, уый та уый уыдис, ӕмӕ Ирыстоны айхъуыстис табу йӕхицӕн лӕгты дзуар зарӕг. Ӕмӕ йӕ акодта уымӕй размӕ, Бибойы размӕ дӕр ма зарӕггӕнджытӕ уыдис, фӕлӕ йӕ Бибо куыд азарыдис зӕрдӕмӕдзӕугӕ зард, афтӕмӕй атауыз ис ӕнӕхъӕн Ирыстоныл. Нӕмӕ йӕ ӕртӕккӕ Лӕгты дзуары зарӕг, зӕгъгӕ, уӕд ӕрмӕстдӕр Бибо йӕ цӕмӕй азара, уымӕ хъуамӕ ӕхсызгонӕй байхъуса алчидӕр. Фӕлӕ Бибо чи у, уый иуахӕмы спектакль фыстон. Ер цавӕр спектакль уыди, уый тӕккӕ фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн, уымӕ дӕр бахӕццӕ уыдзынӕн. Фӕлӕ сын улӕфты радтон рӕстӕг иу картинӕ куы ныффыстам, уӕд. Ӕмӕ ну, алчи, фӕлӕ лӕппутӕ чи сты, актертӕ, уыдон акъорд сты иу ран. Рӕбынӕй, студийы рӕбынӕй. Мӕнӕн та дзы микрофон лӕууыдис, ӕмӕ уыдон та уынгӕ нӕ фӕкодтой ӕви цы, ӕви нӕ йӕ зонын, цӕмӕн афтӕ рауадис. Иу ныхасӕй зарын райдыдтой сӕхинымӕр, сӕхицӕн. Ӕз дӕр баифтыгътон уӕд магнитофон ӕмӕ сӕ ныффыстон. Ӕмӕ абон Ер кӕд уыцы фыст, уыцы зарджытӕй сидзӕры зарӕг, Хазбийы зарӕг, уыдон кӕддӕр кӕмӕдӕр радтон ӕмӕ сӕ уый апырх кодта. Бирӕтӕм ис ӕртӕккӕ уыцы зарӕг фехъусын, Хазбийы зарӕг, Бибойы зарӕг дӕ, стӕй уӕд сидзӕры зарӕг дӕр. Ӕмӕ иу Бибо мыл-иу куы сӕмбӕлди, уӕд афтӕ: А, мӕ фесты зард, стӕй сӕ уже куы ӕрбатымбыл кодтон, фыссӕн, зӕгъгӕ, дарддӕр нӕ спектакль, уӕд сӕм ой студимӕ балӕвӕрдтон, цӕмӕй йӕ байхъусой. Ӕмӕ фӕджих сты, сӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтой. Иу ныхасӕй афтӕ, фӕлӕ ӕмӕ дын уӕд Бибо афтӕ бакодта: Зоя, цӕй-ма ӕмӕ заргӕ та афтӕ рӕсугъд кодта, стӕй ахӕм бирӕ зарджытӕ зыдта, ирон рагон зарджытӕ. Ӕмӕ, дам, ма цӕй ныффыссӕм, иу бон, дам, дӕм ӕрбацӕудзынӕн, ӕмӕ зӕгъын, уыцы бон кӕд уыдзӕн. Цӕй нӕ, фӕлӕ, зӕгъын, мӕнӕ Германаг фӕуӕм фыст, уӕд, зӕгъын, райдайӕм фыссын. Ӕмӕ, дам, нӕ ам иу ахӕм. Ӕмӕ цал ахӕмы, цал хатты мбӕлдыстӕм, уал та, уал хатты мын иу афтӕ. Цӕй-ма кӕд, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр. Ӕмӕ мах бон сом кӕнӕм, абон сом кӕнӕм, нӕ алчидӕр нӕ афтӕ нӕ конд афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ уый фӕстӕ, мӕнӕ уый фӕстӕ, мӕ уый фӕстӕ та ӕвиппайдӕр баззайы. Баззайы, о, мӕ афтӕмӕй бирӕ зарджытӕ йӕ хъуыдаз хъӕлӕсӕй ма цас зарджытӕн хъуамӕ ныффыстаид. Фӕлӕ. Уыцы спектакль, цы спектакль фыстам, уый та Гаглойты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ уыдис ахӕм спектакль «Уарзондзинады кадӕг». Мӕ хъазыдис Галазты Земфирӕимӕ. Дыууӕ уарзон адӕймаджы кӕрӕдзи дыууӕ ӕрыгон уды мӕ кӕрӕдзи ӕгӕрон уарзтӕй бауарзтой. Афтӕмӕй хӕст райдыдта. Ӕмӕ Бибо Таймураз сурӕт хъазыдис. Уый хӕстмӕ акодтой. Мӕ хӕстӕй нал раздӕхт. Фӕлӕ спектаклы та ахӕм сценӕ уыдис, ӕмӕ-иу иу фембӕлдысты суадоны раз дыууӕ уарзӕгой уды. Мӕ-иу суадоны раз фембӕлдысты ӕмӕ-иу хьом кӕрӕдзийӕн сӕ сусӕг хабӕрттӕ-иу хьом кодтой, афтӕмӕй ӕрбаскъуыдис ӕвиппайды сӕ уыцы цард, хӕст сын Иосиф бар нал радта, цӕмӕй баиу уой, уый. Ӕмӕ Хьом цы зарӕг азарыди, фӕнды мӕ, цӕмӕй ӕртӕккӕ райхъуса Иосы зарӕгмӕ ӕмӕ цӕмӕй чи нӕм кӕсы ӕмӕ нӕ хъусы, уыдон ӕм байхъусой. Стӕй ма Зоя афтӕ дӕр загътай, ӕмӕ йӕ стӕм адӕм фехъуыстой. Иосы зарӕг у стӕм адӕм. Ӕрмӕстдӕр спектакль кӕд ӕмӕ кӕд уыдис, Хьод кӕй азарыдис, фӕлӕ йӕм Мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм абон байхъусой. Зӕрдиагӕй. Табуафси. Цӕуыл зарыс хӕххон суадон дӕ сусӕг зарӕг? Чи зоны мӕ мӕнӕ цы рӕсугъд дидинджытӕ исчи у дӕ уарзон, ӕмӕ йын ды дӕр дӕ сусӕг уарзондзинад къорд азты нӕма фӕдӕ дзырд? Ӕви мӕнау ды дӕр кӕсыс ӕнхъӕлмӕ, кӕд ӕрхиздзӕн уӕларвӕй хуры тын, сидыс ӕм ӕхсӕвӕй-бонӕй, дзурыс ӕм дӕхимӕ, фӕлӕ никуы зыны мигъты фӕлмы бамбӕхст. Цӕуыл дӕ ӕрхӕндӕг, мӕ тӕлтӕг суадон, цӕуыл у дӕ сагъӕс, дӕ мӕт? Мыййаг кӕд дӕуӕн дӕр дӕ рӕсугъд зӕрдӕйы ныууагъта ӕвзонг уарзт йӕ фӕд? Дӕ цуры иу буцӕй рӕвдыдтон мӕ хуры, ӕхсӕв дӕр мын бонау уыд рухс. Ныр бамыр мӕ зӕрдӕ нӕ хъазы, нӕ худы, мӕ дидин ӕвзонгӕй ныххус. Дӕ цуры иу буцӕй рӕвдыдтон мӕ хуры, ӕхсӕв дӕр мын бонау уыд рухс. Ныр бамыр мӕ зӕрдӕ нӕ хъазы, нӕ худы, мӕ дидин ӕвзонгӕй ныххус. Цас ын нӕ бантысти йӕ хъуытаз хъӕлӕсӕй цал ӕмӕ цал зарӕджы йӕ бон нӕ баци азарын. Ӕмӕ йӕ ӕрыгон бонтӕ, йӕ сабийы бонтӕ, стӕй йӕ лӕджы кары бонтӕ раст мӕнӕ зӕрватыччыты лӕппынтау апӕррӕст кодтой, атахтысты. Фӕлӕ уӕддӕр Бибойы фарн абон Ирыстоны ис йӕ уарзон, бирӕ бирӕ хӕрзты цы Ирыстонӕн бацыдис, уыцы Ирыстоны уӕддӕр йӕ фарн цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Нӕмӕнг. Сослан, мӕнӕ цы зарӕгмӕ хъуыстам, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй дӕ искуы фехъуыстай? Мӕнӕ фыццаг хатт хъусын ер. Федтай, цы Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Тынг. Зояйы куыст у уый дӕр Сослан. Ӕз дӕр ӕй фыццаг хатт хъусын. Ӕмӕ куы загътон. Цыма йӕхи хъӕлӕс дӕр нӕ афтӕ. Ӕз дӕр ма фӕйдтӕн, фӕгуырысхо дӕн. Бибо уый нӕу. Ӕрыгон уыди, иуӕй ӕрыгон уыди, иннӕмӕй Лӕгты дзуары зарӕг уый бӕзджын хъӕлӕсӕй, карджынӕй. Фӕлӕ ай та ӕрыгондӕр уыдис. Стӕй йӕ сурӕт дӕр афтӕ уыдис, ӕрыгон лӕппу уыдис. Уарзӕгой. Хуыздӕр ӕй ӕмбӕрста йӕ удӕй ӕвӕццӕгӕн. Сослан, рдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ дӕ аивады фӕндагыл вӕрмӕ, цӕмӕй ацу аивады фӕндагыл, уый йӕ фӕндыди. Фӕлӕ дӕхӕдӕг та-иу йӕ цавӕр ныхӕстӕ ӕрхъуыды кодтай? Ӕвӕццӕгӕн-иу демӕ ныхӕстӕ дӕр кодта. Кодта ныхӕстӕ, фарста иумӕ дӕхи куыд фӕнды, дӕхи цы фӕнды. Ӕмӕ йын уӕддӕр загътон, зӕгъын, кафгӕ ӕрдӕр кӕнын, ӕмӕ дарддӕр дӕр фӕнды. Мӕ бӕллиц уыди Аланмӕ бахауын, ансамбль Аланмӕ. Иууылдӕр иумӕ тырндтой фӕсивӕд. Уӕд ӕрцыди ахӕм бон дӕр, ӕмӕ 1900. 90 ӕртыккӕгӕм азы бацыдтӕн кусынмӕ Аланмӕ. Уым 98 азмӕ уым фӕкуыстон. Ацыдтӕн. Мӕнӕ дзы уый бон загъта фарны тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр йӕ фарн йемӕ нӕ ахаста, ныббагъта йӕ. Ӕз дӕр ма дзы фӕхъӕстӕ дӕн, хӕр дӕр ма дзы фӕхъус, уыддӕр куы фӕзӕгъынц, кӕмӕй дӕ, зӕгъгӕ, лӕппу. Куы фӕзӕгъын, Уататы уыд, уайтагъддӕр фӕзӕгъынц Бибо, Бибо. Мӕскуыйы фӕцардтӕн 6 азы. Ӕмӕ Мухтарбег чи у, дзӕнӕт фӕбадӕд Хъантемыраты, уый уыди президент гильдии каскадеров. Мӕ уыди юбилей 2005 азы уыди уый Дом кино. Ӕмӕ уӕд уырдӕм акодтой Мӕскуыйы къорд чи у, кафӕн къорд Алания. Цалдӕр уӕд циркы дӕр куыстам. Мӕ Мухтарбег рацӕудта ма уырдӕм юбилеймӕ. Бацыдыстӕм. Мӕ дзы уыди йӕ хуыздӕр ӕрдхорд Борис Хмельницкий, Михаил Боярский. Уым иууылдӕр иумӕ, уым гримеркӕ, уым гримеркӕ, мах коридоры нӕ дзаумӕттӕ ивӕм иу номер иннӕйы фӕстӕ. Ӕмӕ мод нӕ чызджытӕй чидӕр бахъӕр кодта. Мӕ номӕй мӕм сдзырдта, мӕ ныхъхъуыстон мӕнмӕ, хъӕлӕба дзы цыди мӕ. Мӕ уд ныхъхъӕр кодта, Ватаев, зӕгъгӕ. Ме муд разылдтӕн ӕмӕ Борис Хмельницкий чи разылди афтӕ, кто там здесь Ватаев? Мыста цухъаты лӕууын, Бухар ходы мӕ зӕн, Ну иди сюда. Мӕ къухыл фӕхӕцыди. Мӕ Боярскиймӕ бакодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы. Ты знаешь, кто это? Да нет. Это Ватаев. Да. Мӕ вот гримеркӕмӕ бакодтой. Ам Нюшка мӕ къух фӕцавд. Ты должен с нами выпить. Мы же, я не пью, стӕй же кафгӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ диссаг, Бибо для нас, ты что? Ӕмӕ мын ныфстӕ бавӕрдтой, без проблем, исты хуызтӕ куы хъӕуа, зӕгъгӕ. Бузныг зӕгъын, рацыдтӕн, ӕхсызгон кӕм нӕ уыди лӕгӕн. Хӕри дӕр йӕхӕдӕг бирӕ аргъ у. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр дын цы адӕмы базонын кодта. Ӕмӕ Зуйтхезӕн йӕ фарнимӕ нӕ ахаста, ныууагъта йӕ мыггагӕн дӕр. Кӕстӕртӕн кӕй уарзта, кӕимӕ куыста, Германа Алыксандриты, уыдон дӕр уым. Бибой бирӕ дзурын, фӕлӕ Фӕлӕ хъыгагӕн, махӕн дӕр нӕ рӕстӕг ӕгӕр тагъд згъоры. Ермайы нӕ уый зонӕм нӕма Бибо уыди культурӕйы министр дӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, афтӕ дам-иу ратыхсти уыцы хъуыддагӕй, ӕмӕ-иу афтӕ загъта, цыма дам аивадыл гадзрахатӕй рацыдтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Алыксандр, ӕвӕццӕгӕн, цыма йӕ бамбардзынӕ, йӕ уыцы ми цӕмӕ бакодта ӕмӕ цыма цӕуыл нал куыста дарддӕр бӕрнон кусӕгӕй, аивадыл йӕ зӕрдӕ ӕмӕ къух сисын Уӕды рӕстӕг ӕнцон рӕстӕджытӕ нӕ уыдысты, нӕуӕдзӕм азтӕ уыдысты, зӕй куыд зонын, афтӕмӕй. Мӕнӕ республикӕйӕн ӕнцон азтӕ нӕ уыдысты. Дыууӕрдыгӕй дӕр хӕст цыди, культурӕ дӕр кӕмдӕрты фӕцудыдта, куыддӕртӕ хабӕрттӕ цыдысты, змӕст уыди. Нӕ, уӕддӕр фылдӕр аивадӕн лӕвӕрд уыдис йӕ зӕрдӕ. Йӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йӕ агургӕ бакодтой. Уымӕй уӕлдай уыди адӕмӕн, бахатыр кӕ уырыссагау кӕ зӕгъын, символ. Ӕмӕ ныфс уыди адӕмӕн. Ӕмӕ ныфс зӕй хъуыды кӕнын махмӕ куы рбалӕбурдтой не знӕгтӕ, сӕ ном зӕгъынмӕ дӕр нӕ бӕззы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕгъын. Ӕмӕ уӕд Бибойы хъӕлӕс телеуынынадӕй тынг ныхъхъуыды кодтон, адӕммӕ куыд расидти, уый дӕр ма дзы уыди, хъуыды йӕ кӕнут. Ома ныфс уыди, ныфс алцы. Культурӕйы къабазӕн дзуапп дӕттын хъӕуы. Ӕмӕ сӕрызондӕй дӕр куырыхон куы нӕ уай, бацагуырдтой йӕ йӕ уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ уыдис, равдисынмӕ тынг хорз чи бӕззыди, стӕй сӕрызондӕй дӕр пайда чи рхастаид Ирыстоны культурӕйӕн, ахӕм министр хъуыди, мӕ бацагуырдтой ӕмӕ сминистр и. Йӕхи мидӕг та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр ӕй зоны, уый йӕ куыст нӕ уыди ӕмӕ бынтон йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ хсайы, уымӕн ӕмӕ уый ӕцӕг актер, ӕцӕг театры минӕвар. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй дзырдта, ардӕм цавӕр министр дӕн. Ӕнӕуый та куыд нӕ уыди министр? Уыди ӕйттӕй, фӕлӕ. Бирӕ цыдӕртӕ йын уӕддӕр кӕм цалцӕг кодта, кӕм цыдӕр кӕд нӕ рӕдийын уӕд ма-иу мӕнӕ раст хъӕуты клубтӕм дӕр цыдӕр бандӕттӕ ӕмӕ цыдӕр ахӕм о, ӕмбӕрзӕнтӕ ӕлхӕдта. Уый дӕр афтӕ у, стӕй ма зонын ӕз иу хабар, бӕлвырд хабар нӕу, фӕлӕ цы фехъуыстон, уый хицауадӕй бирӕ ӕххуыс нӕ домдта, фӕлӕ йын нӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ, дам, йӕ уымыл тынг тыхсыди. Ома, кӕд уыцы бынат бацахстон, уӕд мын цӕуылнӕ дӕттут бар, фадат мӕ фӕндтӕ, мӕ хъуыдытӕ размӕ цӕмӕй рацӕуой мӕ исты пайда ӕрхӕссон, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ Мӕныл ӕрцыди уыцы хабар. Уӕд Ӕрыдоны культурӕйы галуаны куыстон. Ӕмӕ ницы нӕм уыди. Мӕ Бибомӕ, дам, мӕ шу министр ку, зӕгъгӕ. Ме мысыдтӕн, Бибо, зӕгъын, афтӕмӕй афтӕ, нӕ нӕм аппаратурӕ, нӕ нӕм ницы, мӕн фӕкӕсут ма нӕм, зӕгъын. Районный дом культуры. Ӕмӕ йӕхи цы фӕкодтаид, уый нал зыдта ӕмӕ Гъер мӕнӕ рацӕут ма Гӕздӕнты Зары. Зарӕй Йӕ хӕдивӕг уыдис. Фӕдзырдта сӕм. Мӕнӕ ацы гыццыл лӕппу у мӕнӕн ме фсымӕр. Ме мӕ не рцы кӕнон. Ӕз йӕ разы мӕнӕ мӕ сӕры руадзон ӕртӕккӕ худинаг мын у. Йӕ рӕм цӕмӕй фӕкӕсон. Ацыдтӕн. Дыккаг хатт иу ӕртӕ-цыппар мӕйы фӕстӕ ӕрбацыдтӕн цыдӕр бӕрӕгбон нӕм. Хъуамӕ уыдаид мӕ зӕрди ӕппын ницы дзы. Мӕ та сӕр ӕмбырд кодта. Мӕнӕ диссаг, мӕ сӕр мын акъуырут, мӕнӕ мын ме рвад дыккаг хатт ӕрбацыди мӕ та мӕ бон ницӕмӕй фӕкӕсын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕм уӕддӕр цыдӕр барвыста кӕмӕндӕр Ой, Бибо, куыд фӕзӕгъынц, ой, ой, Бибо, сӕрӕй къахмӕ дӕр Бибо, йӕ алы хъуыддаг дӕр Бибо. Йӕ бон цӕмӕй уыди, уымӕй нӕм уӕддӕр цыдӕр Зӕрдӕхӕлар, цӕстуарзон. Стӕй ма уыди тӕнзӕрдӕ, афтӕ дӕр зӕгъынц. Тӕнзӕрдӕ йӕхицӕй Сывӕллоны хуызӕн, зӕгъгӕ, куыд загътай. Сывӕллон, о, мӕ куы загътон, о, раст сывӕллон, тынг тӕнзӕрдӕ. Нӕ рӕстӕг нӕ, Люда. Нӕ рӕстӕг афтӕ размӕ тӕхы. Уӕдӕ мӕ ма уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕгмӕ Бибойы кой куы скӕнӕм. Фӕлӕ рӕстӕг фӕци, ӕмӕ мӕ фӕнды сымахӕн стыр бузныг зӕгъын, абон кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат ӕмӕ Бибойы махимӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, махимӕ ӕрхъуыды кодтой, чи нӕм каст, уыдон дӕр, ӕмӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди айнӕджы хуызӕн ирон лӕг. Стыр бузныг уын. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ. Дӕ телефон хӕдзары куы айрох кӕныс, уӕд куыд акӕныс? Юра, раст зӕгъгӕй мын иу хатт йеддӕмӕ нӕ айрох, фӕлӕ нырыккон царды дӕ телефон хӕдзары куы ныууадзай, уӕд цыма сӕрӕй къахмӕ дӕр баззадтӕ дӕхӕдӕг хӕдзары афтӕ фӕкӕс адӕймагмӕ. Ма зӕгъ, дӕнцӕгӕн дын мӕ бон ӕрхӕссын у америкаг Кристен Бринджы бинонты. Цы кодтой, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Цы кодтой? Телефонтӕ се скъаппы бамбӕхстой? Хъус ардӕм, ӕфснайгӕ сӕ нӕ бакодтой се скъаппы, фӕлӕ сӕ 7 азы размӕ сӕ нырыккон телефонтӕ брондонмӕ аппӕрстой. Цӕг зӕгъын, пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр хӕрзхуымӕтӕг телефонтӕй, сӕхи хонынц амондджын, уымӕн ӕмӕ сӕ иунӕг чызджы дӕр ссӕрибар кодтой гаджетимӕ ӕнӕсцух бастдзинадӕй. Кристин Бринч куыд зӕгъы, афтӕмӕй нырыккон телефонтӕ сывӕллӕтты бынтон ныкъкъуымых кӕнынц ӕмӕ уый та йӕ чызгӕн йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы. Диссӕгтӕ, фӕлӕ фӕлӕуу, уӕд сывӕллон йӕхӕдӕг ахӕм хъуыддаг куы федта, уӕд не смӕсты и? Людӕ, цӕуыл мӕсты кӕна, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ нырыккон телефон йӕ къухы никуы уыд. Йӕ ныййарджытӕ йын кӕй балхӕдтой, уымӕй та адзурӕн йеддӕмӕ ӕндӕр ницы бакӕнӕн ис. Нӕдӕр дзы интернет, нӕдӕр дзы социалон хызтӕ, нӕдӕр иннӕ нырыккон диссӕгтӕ. Кристин Бринч рагӕй бафиппайдта гаджетты тыххӕй цитатӕ «Адӕм цыдӕр ӕнахуыр систы. Не мбары, искӕимӕ дзургӕйӕ адӕймаджы ӕрдӕг ныхасыл куыд ис фӕуадзӕн, фӕлӕу чидӕр мӕм телефонӕй дзӕнгӕрӕг кӕны, зӕгъгӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ноутбуктӕ ӕмӕ айпадтӕ бинонтӕм ис, фӕлӕ сӕ пайда кӕнынц сывӕллон сӕ куыд нӕ уына, афтӕ, стӕй ӕрмӕстдӕр куысты фӕдыл. Мгъа-мгъа, ныры дуджы йын, ӕвӕццӕгӕн, рахонӕн ис ӕнахуыр, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, сӕ хъомыладон мадзӕлттӕ ныййарджытӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Уӕвгӕ, хъомыладыл куы дзурӕм, уӕд дын ӕз дӕр дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, Юра. Ӕмӕ ӕнӕ уый дӕр фурды фале ӕвналын нӕ хъӕуы. Ам нӕхимӕ Ирыстоны ис ахӕм сылгоймаг ӕмӕ бӕрнон бынаты кусгӕйӕ архайы сывӕллӕтты удтӕ хъӕздыгдӕр кӕныныл. Ӕмӕ Людӕ бӕрнон бынаты чи фӕкусы, уымӕн рӕзгӕ фӕлтӕр лӕуды не хӕс куы у. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у, фӕлӕ уӕвгӕ хъусгӕ кӕд дарддӕр цы уыди, уымӕ. Габысаты Майя дзуапп дӕтты сывӕллӕтты хойрагӕн Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм гимназийы. Бирӕ азты кусы ацы къабазы, фӕлтӕрдджын у. Фӕлӕ ӕрӕджы кӕй базыдтам, уыцы хъуыддагӕн дзы ӕмбал нӕй. Рӕсугъдӕй фыццаг хатт фехъуыстон ахӕм хъӕппӕрисы тыххӕй ӕз. Мӕ цӕстытыл уайы, адӕм телеэкранты цур сыпп кӕнын дӕр куыд нал уӕндынц, уый. Цы зӕгъинаг дӕн, уый уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Майы ахуырдзаутӕн канд хӕрын нӕ кӕны, фӕлӕ йӕм фыдӕлтӕй цы балалайкӕ баззад, уый скъоламӕ ӕрбахаста ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы ӕфсӕдынц, уӕд сын хӕрӕндоны разамонӕг хъазт ацаразы. Ома кафты мӕ зарды кой кӕныс, нӕ? Кафты ма дзы зард дӕр вӕййы, гӕнӕн ис ӕмӕ, фӕлӕ дзы ма дзы фенӕн вӕййы балалайкӕйы цагъдмӕ уыцы хабӕрттӕ куыд фӕкӕнынц, уый. Уӕвгӕ, цы уый зоныс, цума Юра ӕмӕ хабӕрттӕй Габысаты Майӕн йӕхи афӕрсӕм, уымӕн ӕмӕ у нӕ студийы уазӕг. Цом ма стыр ӕхсызгонӕй. Дӕ изӕр хорз, Майя. Дӕ изӕр хорз. Тыххӕй-фыдӕй куыд фӕзӕгъынц Людӕ, тыххӕй-фыдӕй нын сразы и Майя, уымӕн ӕмӕ тынг ӕфсӕрмы кодта, раст зӕгъгӕ. Фӕлӕ Майя мӕ фыццаг фарст мӕнӕн нӕм байхъуыстай, цы радзырдтам, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр куыд дӕм ӕрцыди уыцы хъуыды, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕнӕнхъӕлӕджы балалайкӕйӕ цӕгъдай? Ну, куы фӕкӕсын, уӕд вообще дӕр ӕз балалайкӕ рагӕй дӕр нал федтон. Ни на сцене, ни в школах как-то. Мӕ балалайкӕ уӕм рагӕй, ацы балалайкӕйы цӕуы почти 68 лет. Вот. Ме фсымӕры балалайкӕ. Дӕтгӕ дӕр мӕм ӕй нӕ кодта, ды, дам, хъаруджын дӕ, мы, дам, мне телтӕ тоныс. Я самоучкой в школе у нас была. Нӕхирдыгонау дзурӕм, Майя. О, нӕхирдыгонау. Уырыссагау нӕ дзурӕм ам. Хорз, хорз, хорз. Мӕ мӕхӕдӕг вот мелодитӕм хъуыстон и сама начала играть. Ну, начала играть, и когда изӕрӕй... Мӕнмӕ гӕсгӕ уырыссаг ӕвзагыл тынг ӕнувыд у Майя. Уӕдӕ дӕм нӕхи Мӕ нӕхимӕ куы ссыдтӕн скъолайы, уӕд-иу ахъазтон, вот поиграю, вот мӕ та-иу мӕ мад, мӕ ме фсымӕр, ай та чи сахуыр кодта, зӕгъгӕ. Ну, мӕхӕдӕг вот так как-то мы играли. Я играла. Туджы баззайы уыцы хъуыддаг, нӕ музыкӕмӕ ӕмхицдзинад. Стӕй иу 40 лет вообще дӕр мӕ къухы нӕ уыди. Я даже тарстӕн, зӕгъын, инструменттӕй куы нӕ хъазай, уӕд эд кӕны, къуырма кӕны, как бы. И я, зӕгъын, ӕмӕ скъоламӕ исхӕссон, я два года дыккаг аз куыстон. Мӕ сывӕллӕттӕн, зӕгъын, мӕ фӕкӕсын, мӕ куы бахӕрынц, Уӕд рацӕуын мӕ сын райдайын хъазын. Уыдон-иу цин фӕкӕнынц, уидгуытӕй дӕр ма хлопать кӕнын байдайынц, кафынмӕ дӕр рауайынц. Вот мы зӕгъӕм, молодцы, худын байдайӕм. И вот так как-то Ӕмӕ ныр уыцы цӕгъдтыты репертуари скъолайы, дзырдӕн зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ фылдӕр кӕцы музыкӕмӕ гӕсгӕ фӕкафынц? Прям рацӕгъдын, какие вот... Цы зоныс уый? Вот, цы зонын уый. Подряд, вот они в ритм входят, ума кафынц. Уырыссагау нӕ дзурӕм. Ну вот афтӕтӕ. Ага. Зӕгъ-ма, ма ӕмӕ скъолайы разамынд та уӕвгӕ цы цӕстӕй ракасти, уыцы хъуыддӕгтӕ куы федта, уӕд? Тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ой, прямо хорошо, говорит, хорз ну, детей, мол, веселишь, все вот так. Ма иронау ӕви дыгуронау дын ӕнцондӕр у дзурӕн? Дыгуронау. Уӕдӕ дӕхи цӕмӕн тухӕнӕй марыс дзургӕ ма кӕн. Как-то, как. Дзур, дзур, дзур дыгуронау. Хӕрзаг дӕ фӕдыл рауай-бауай кӕнынц сывӕллӕттӕ. О, хъӕбыстӕ кӕнын мын байдайынц. Афтӕ кӕнын мын байдайынц дети, что... Дӕхӕдӕг дыгуронау Нӕ хӕццӕ дигоронау дзор. Хуарз. Хуарз. Люда, уӕртӕм нӕ диваны фӕстӕ цы ӕмбӕхстам, уымӕн цыма йӕ афон ӕрхӕццӕ и. Рӕсугъдӕй зын федтон, цы ӕмбӕхстат, уый. Фӕлӕ ма йӕ ӕз бафӕрсинаг уыдтӕн, зӕгъын, иугӕр балалайкӕйы кой кӕнӕм, уӕд балалайкӕ та кӕм и майы? Ӕнӕ балалайкӕйы, зӕгъын, цыма ӕрбацыд, цыма мӕхицӕн хъуыдытӕ кӕнын. Уӕдӕ базыдтай, мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр цы бамбӕхстам диваны фӕстӕ, уый. Майя, куы нын равдисис дӕ курдиат, уӕд. Так, я пройду здесь. О, мӕнӕ. Ӕз дын ӕй. О. Вот. О, дӕ хорзӕхӕй. Апаля. Ӕмӕ нын цы ацӕгъддзынӕ? Уацмысӕн ном ви, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цы нын ацӕгъддзынӕ? Ну, это, как его, Хъуыбадыйы зарӕг, Дзиго, подряд. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы тынгдӕр кӕцы цӕуы, иу гыццыл скъуыддзаг дын ацӕгъд дӕ хорзӕхӕй. Стӕй ахуыр никуы никуы кодтай, нӕ иу музыкалон скъолайы дӕр нӕ? Сама. Мӕхӕдӕг гыццылӕй дӕр Хъуыбадыйы зард очень тынг ӕй уарзтон. Куы йӕ-иу рацагътон мӕ матъухирдӕм, гъе уыцы мӕгуыр лӕппу ам куы фестид, уыцы ххормаг там песня слова такие. Уӕд там ӕй тынг бафсадин, зӕгъгӕ, ну действительно цалдӕр балалайкӕмӕ куы байхъусат, уӕд риски орган отдыхает, Такое звучание, ну, очень красивое. Ну, иунӕгӕй, ну, Давайте, Хъуыбадыйы цагъдӕн. Ир чи зӕгъдзӕн ӕмӕ нӕ ахуыр кодта? Нет. Стӕй ну цымыдисаг та цы у, уӕвгӕ ма йӕ махӕн цымыдисаг уый тыххӕй уыдтӕ. Ӕз никуы фехъуыстон, цӕмӕй Ирыстоны скъолаты, хӕрӕндонты сывӕллӕттӕн балалайкӕйӕ цӕгъдой. Мӕн ӕрхъуыдыдзинад. Тынг диссаджы. Люда, иу хъуыддаг зӕгъдзынӕн майӕн дӕр. Мах нырма уыйас ӕфсӕст нӕма стӕм, фӕлӕ нын уӕддӕр майӕ цагъта. Ӕмӕ нын кӕд уый фӕстӕ махӕн дӕр уыцы фадат фӕуид. Цыдӕр афӕрсинаг уыдтӕн. О, афӕрсдзынӕн. Дзырдӕн зӕгъӕм, балалайкӕ у, фӕлӕ ма цавӕр музыкалон инструменттӕм искуы хсайдта дӕ зӕрдӕ гӕнӕн ис ӕмӕ? Ӕхсайдта мӕ зӕрдӕ фӕндырмӕ дӕр. Ну, 67 азы мӕ фыд амарди. И все. Я даже балалайку прят, ну, мы не играли. Стӕй та фондз азы рацыди, мӕ та мӕ мад амарди. Я уже никак не смогла. Ну, балалайка бафснайдтон, зӕгъын, ницы йӕ фӕкӕндыстӕм, это инструмент, это лет 40 я не играла. Ерӕ-иу зӕронд балалайкӕ ӕхсай цас загътай, ӕхсай Где-то 68 лет. Диссӕгтӕ. Да. Ну, я даже... Мӕ йӕ хуыз нырма тынг дзӕбӕх у. Мӕнӕ ацы инструменттӕн струннытӕн тӕрсгӕ фӕкӕнын, потому что они вот с ним, с балалайкой. А, сейчас новые есть, нӕй нӕ зонын. Нӕй нӕ зонын. Майя, зӕгъ-ма, зындгонд балалайкӕйыл зындгонд цӕгъдӕг Алексей Архиповский кӕддӕр афтӕ бафарстой, хӕрз хуымӕтӕг инструменттӕм нӕ кӕсы, зӕгъгӕ, балалайкӕ, ӕмӕ сын уый афтӕ зӕгъы, нӕ адӕм, хуымӕтӕг инструменты цӕстӕй йӕм ма кӕсут, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, уыцы фарст Габысаты Майӕмӕ куы радтаиккой, уӕд уый та цавӕр дзуапп радтаид? Уӕд ӕз та радтаин ахӕм дзуапп, что балалайкӕйы хуызон инструмент нӕй, душу, вот душу берет, душу. Ӕз ма иу хатт, может, уый нӕ хъӕуы зӕгъын, Фӕлӕ мӕ голладжы сывӕрдтон, мӕ хъӕдмӕ хастон. Хӕзныдоны хъӕдмӕ мӕ фыд уӕд иу-дыууӕ азы йыл цыди. Мӕ хьом райдыдтон, мӕ зӕрдӕ вот и плакала, и играла. Ну, йӕ зӕрдӕйы тыппыртӕ суагъта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ балалайкӕ. Сусӕгӕй мачи мын фена, мӕ голладжы сывӕрдтон, мӕ хъуыддагхуызӕй хъӕдмӕ ацыдтӕн. Уый ацы балалайкӕ уыди? Мӕнӕ яй, да. Дзуринаг уый уыди, уый. Уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Зӕгъӕм, сылгоймаджы зӕрдӕ уӕддӕр ӕнкъарӕнтӕм ӕмхицдӕр вӕййы, нӕ? Кӕмдӕр ӕм акӕуын фӕцӕуы, кӕмдӕр асагъӕс кӕнын. Дӕ зӕрдӕ ӕрхӕндӕг куы вӕййы, уӕд дӕм музыкӕ ӕмӕ хъусын кӕнӕ балалайкӕйыл цӕгъдын фӕцӕуы? Фӕцӕуы, фӕцӕуы, потому что как-то ӕнцондӕр мын вӕййы, как-то зӕрдӕмӕ бахъары. Вот, ну, как помочь? Сыхӕгтӕн дӕр ӕнцон куыннӕ уыдзӕни? Сыхӕгтӕн дӕр иу ходты мӕ файнустӕн изӕрӕй фӕцӕгъдын. Мӕ нӕм иу хатт машинӕ дӕр баурӕдта. Байхъусон ӕм, рацу, цӕугӕ дӕр, кафгӕ дӕр ма кӕн. Люда файнустӕн концерт Ирыстонӕн дӕр хуызондӕр бамбарӕн. Науи та хъӕуы цард бынтон ӕндӕр хуызӕн вӕййы. Нӕ афтӕ зӕгъ Селхоты уынджы сбадтыстӕм, зӕгъгӕ, цӕстытыл ма уайӕд иу рӕсӕрдыгон изӕр. Хъӕуы сылгоймӕгтӕ ӕддейы уынджы бадынц, ӕмӕ балалайкӕйӕ цӕгъдынц, ӕмӕ зарынц, уый ма рӕсугъддӕр исты уа? Ницы. Стӕй ма дын, Людӕ, иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Майя канд скъоладзаутимӕ нӕ кусы, фӕлӕ ма тынг уарзы зӕххы куыст кӕнын дӕр. Ӕмӕ мӕм цалдӕр къам ӕрбарвыста, курӕг дӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын сӕ равдисой. Майя, мӕнӕ ныртӕккӕ цы хӕзнатӕ фендзыстӕм, уыдон кӕм зайынц ӕмӕ куыд ӕгъдауӕй? Зайынц Елхотты, мӕ цӕхӕрадоны, абрикосӕй, алцыдӕр мӕм ис, ӕртӕусы джитъритӕ переросли, нам ӕвдӕлди. А зӕронд сты? Здесь, о, я здесь уже собрала 14 ведер, а потом думаю, цӕуылнӕ сын сӕ къам систон? Ну, теплица... Фӕлӕ куы сӕрӕмбырд кодтай, уӕд сын истай сӕ къамты? Куы сӕрӕмбырд кодтон. Мӕ сӕ фӕстӕмӕ баныхӕстай, бӕлӕстыл ма дзы бирӕ куы и. Адон ныууагътон, зӕгъын, адон та иннӕ къуырийы куы рцӕуӕм, уӕд уым нӕ цӕрын, я приезжаю по выходным. И то так вот. Ну, красота, свое все. Ага. Майя, зӕгъ-ма, дӕ зӕрдӕ музыкӕмӕ кӕд афтӕ тынг ӕхсайдта, уӕд уыцы фӕндагыл цӕуыннӕ ацыдтӕ, ахуырад цӕуыннӕ райстай ӕмӕ дӕ афонмӕ стыр артисткӕ рауадаид? После мӕ мад, мӕ фыд куы амардысты, уӕд та 78 азы ме фсымӕр. И все, даже забыто было все. Я не могла, не имела права, как бы, абсолютно. Но мӕ фыды фыд уыди повар, шеф-повар. Уый кӕм? Мӕнӕн мӕ фыды фыд Кӕм, кӕм уыди, кӕм куыста? Хӕзныдоны, Хӕзныдоны, Гуырдзыйы дӕр куыста. И у меня, видимо, мӕ туджы уыди хӕринаг кӕн. Бирӕ уарзтон хӕринаг кӕнын, хердӕр уарзын. Цы нӕ фембӕлы лишний раз, уый дӕр ыл ныккӕнын, чтобы было вкуснее, поэтому. Ма иу хъуыддагӕй ма дӕ ӕнӕфӕрсгӕ нӕ уыдзынӕн, уымӕн ӕмӕ къамтӕ куы вдыстам чысыл раздӕр, уӕд дзы иу ран уыдтӕ Дудиаты Валодяимӕ. Кӕм ыл бамбӕлдтӕ, уый та? Куыстон университеты ректораты шеф-поварӕй. Мӕ дагестанские журналисты йӕ дипломтӕ защищать кодтой. И Зинаида Хасанбековна, которая была деканом журналистики, уый сын фынг, дам сын накрыть скӕнӕм. Мы сын сӕхӕдӕг ӕрбахастой продукттӕ, мӕ мах накрыть скодтам стъол. Мӕ мӕхицӕн хъуыды кӕн Дагестанӕй, цӕмӕй сӕ хуыздӕр фенӕм, чтоб ма ферох кӕной, осетистӕ хордтой. Мӕ мӕхи цӕхӕрадонӕй йед уыди вишня замороженная. Балтӕ, Балтӕ, о. Мӕхи уыцы балтӕн сӕ косточкӕтӕ ныссыгъдӕг кодтон, дзӕбӕх хуысса акодтон, мӕ скодтон балджын хъӕбынтӕ. И уже... Мӕ дзы уый дӕр ацахуыста, нӕ, Володя? О, сидел там, мӕ бахордтой, тынг дис фӕкодтой, ахӕмтӕ, дам, февралы мӕй как, ну, ӕртӕккӕ замороженный-тӕ ис, фӕлӕ уӕд действительно нӕ уыди магазинах везде. Мӕ мӕм Валодя ӕрбацыди мӕ, дам, правительствӕтимӕ дӕр вӕййын, алкӕм дӕр вӕййын, фӕлӕ, дам, ӕз ахӕм. Хъӕбынтӕ никуы бахордтон. Мадам, давай на къам сисӕм. Хотя зон, для меня это честь, хорошо сисӕм. Афтӕмӕй уыди уыцы хабар. Диссӕгтӕ. Да. Цымыдисаг хабӕрттӕ нын фӕкодта Майя абон дӕргъы, фӕлӕ нын режиссертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, зӕгъгӕ, нӕ дзурыны рӕстӕг. Майя, мах дын зӕгъӕм бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй нын ацагътай, дӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ мӕ сусӕгдзинӕдтӕ дӕр нын кӕй схъӕр кодтай, йӕ уый тыххӕй. Ӕмӕ ма мӕ зӕрдӕ дарын, ӕвӕццӕгӕн, цы сывӕллӕттимӕ кусы, уыдон ма дын ма бирӕ азты дӕ цагъдмӕ кӕй хъусдзысты, бузныг дын кӕй ӕрбацыдтӕ, уый. Афтӕ бад, мах нӕ куыст дарддӕр акӕнӕм. Бузныг. Юра, зӕгъ-ма, уӕд искуы сывӕллонӕй хӕдзармӕ ӕнӕхӕдзар цӕрӕгой бахастай, зӕгъӕм, кӕнӕ гӕды, кӕнӕ куыдз, йе та уызыны? Куыннӕ ма, стӕй иу нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты. Иу къӕбыла та мӕ фӕстӕ йӕхӕдӕг сагъуыд ӕмӕ йӕ мӕ бон атӕрын нал уыд. Куыд-иу уӕдӕ бамбарын кӕнын сывӕллонӕн, хӕдзармӕ алы хатт ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойты хӕссын раст нӕу, уый. Цӕмӕй сывӕллон цӕрӕгой уарзагӕй дӕр баззайа ӕмӕ бинонтӕм дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрттӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой, йе уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллонимӕ дзурын ӕмӕ йын ӕмбарын кӕнын хъӕуы, ӕнӕхӕдзар цӕрӕгойты се ппӕт хӕссӕн кӕй нӕй, уый. Ӕндӕрыл Санахъоты Сӕрмӕты ӕмбисонд ӕрцӕудзӕн. Хъуыды ма кӕныс, Людӕ, уыцы хабар? Куыннӕ йӕ хъуыды кӕнын, Юра. Цалдӕр азы размӕ интернеты куы апарахат уыцы видео, уӕд кӕй зӕрдӕ нӕ бацагайдта, ахӕм куы нал баззад. Уыимӕ ӕз гӕде нӕ тӕригъӕд кодтон рӕсугъдӕй, фӕлӕ Сӕрмӕтӕн йӕ зӕрдӕ кӕй рысти ӕмӕ йӕ кӕй ничи ӕмбӕрста, йӕ уый тыххӕй. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм уӕдӕ, Людӕ, уыцы видеомӕ адӕм дӕр бакӕсой, уӕ хорзӕхӕй. Дыгъуыджи дӕ дӕуыл нӕ цӕрыс, мынау цӕрыс ӕмӕ цӕрыс. Нӕ, уӕд та ӕз хӕдзармӕ цӕуын, нӕ дон выбирай. Уым дӕ дӕ нӕ бауадздзысты, дӕ фыд дӕ дӕ нӕ бауадздзысты. Бауадздзӕн. Нӕ хӕры Хуыцау фӕкӕнай размӕ кӕцӕй фӕци ай? Йӕхӕдӕг ӕм бацыди. Нӕ йӕ хӕсна! Давай подъезды рауадзӕм ӕмӕ подъезды цӕра. Ахӕсс ӕй, уый тӕккӕ нын мын ам нын ныссыстытӕ кӕндзӕн, йӕ къӕхтӕ дӕр ын быд сты. А выбирай. Или я сейчас здесь остаюсь с кошкой, или я сейчас домой ухожу. Давай, одну выбирай. Ме хуымӕтӕджы нӕ равдыстам, адӕм ӕй афтӕ тынг бауарзтой, ӕмӕ интернеты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзыны. Социалон хызтӕй пайдагӕнджытӕ фӕфӕрсынц, кӕм ис уыцы лӕппу ӕмӕ цы хуызӕн сси. Не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕйы ахӕм ӕрмӕджыты архайджыты ссарын йеддӕмӕ мацы рад. Слестгӕнӕгӕй уӕлдай нӕ вӕййы, уайтагъд адӕймаджы рацагуры ӕмӕ йыл ӕрмӕг ацӕттӕ кӕны. Уӕдӕ уӕ фарстӕн дзуапп Хуыбылонмӕ ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Итак, кто пришел к власти после смерти Сталина? Цӕй уӕдӕ кӕд бӕллут гӕдыйы хицау фенынмӕ, уӕд ма йӕ базонут студентты астӕу. Махмӕ гӕсгӕ ацы къорды видеойы сӕйраг архайджыты хуызӕн сӕ иу дӕр нӕу. Саби ӕнхъӕлмӕ йын уыдыстӕм, фӕлӕ сайды фестӕм. Се хсӕн цы бӕрзонд сабырвад ӕвзонг нӕлгоймаг уыд, уый разынд Санахъоты Сӕрмӕт, цӕрӕгойты уарзӕг, сӕ сӕрылхӕцӕг. Зноны нӕрӕмоныл ныр 16 азы цӕуы. Сӕрмӕт ахуыр кӕны Беслӕны профессионалон училищейы хӕринаггӕнӕгыл. Чи зоны дзы фидӕны дӕсны ӕфсапъӕ рауайдзӕн, фӕлӕ уал ӕй йе мгӕрттӕ зонынц ахъазхъом адӕймагӕй. Интернет пайдагӕнджыты хсӕн та у уарзон хъайтар. Уӕдӕ нӕ куыннӕ фӕндыд базонын, Сӕрмӕты рихиджын лымӕн хӕдзайраг сси ӕви нӕ. Араст стӕм йӕ мадырвадӕлтӕм, ӕвӕджиауы цау кӕм ӕрцыд, уырдӕм. Санахъотӕ къабазджын бинонтӕ разындысты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕм уыцы гӕды уӕд фыццаг хатт не рбауазӕг кодта. Мӕ мады хойы гуырӕнбоныл йӕ сывӕллоны гуырӕнбон уыдыстӕм, ӕмӕ рахызтӕн мӕ кӕсынмӕ гӕды. Мӕнмӕ фӕцарди дыууӕ боны, ӕмӕ йӕм нӕ сыхӕгтӕм арвыстам ӕмӕ, цӕмӕй уыдонмӕ уа. Мӕм нӕй Бацыдтӕн ӕй, рахастон ӕй, бабутӕм ахастон. Батахти, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕ бауагътой сӕхимӕ, дан. Альдан уал изӕрмӕ уал изӕртӕ дан ӕй рахӕссын. Мӕ ваннӕмӕ баппӕрста. Нур уый та ваннӕйы бынӕттӕм нӕ цӕуы. Дзидза йын сӕвӕрдтон, карз дзидза мӕ уый тӕфмӕ рабырыди. Мӕ алыгъди. Мӕ ӕз нӕ сыхӕгтӕм ныццыдтӕн бынмӕ, Тедеты сыцӕрынц. Мӕ мӕрдты рухсаг уыд амарди Белла, фӕлӕ Белла, мыййаг дӕ зӕгъын, Сӕрмӕт куы фӕрса, дын зӕгъ, хуынкъ уыди мӕ ууылты ӕрбырыди ӕмӕ йӕ ауагъта, ӕмӕ уый куыддӕртӕ фӕсайдта ӕмӕ уӕд ӕрсабыр и ай. Фарастаздзыд лӕппу хӕдзары алфамбылӕйтты иуыртӕмӕ йӕ гӕдыйы агуырдта. Ныфсӕй куы нал уыд, уӕд ӕй ӕнӕнхъӕлӕджы ныккӕнды ссардта. Пъадвалы цыдӕр хуынкъ уыди мӕ уырдыгӕй рабырыди. Мӕ изӕрӕй райцахстон. Уӕд фӕцӕйцыдтӕн подъездмӕ мӕ зӕгъын, мӕ мадмӕ бадзурут, мӕнӕ зӕгъын, ссардтон мӕ гӕды. Базыдтай дӕ гӕдыйы? О, мӕ мӕнӕ фӕиста нӕхи оператор. Сумка ӕрбаппӕрста ӕмӕ дын афтӕ мӕ гӕди ссардтон. Уӕд фӕстӕмӕ фӕтӕхай, модӕй фехъал кодтон, йӕ хъуыды кӕны, мӕ фӕзыди скодта, гӕдыимӕ уӕд. Мӕ йод райдыдта канцлер, ӕмӕ нӕ искӕ кодта, уый зынгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Мӕсты уыдтӕн ӕмӕ йӕ кӕсгӕ дӕр нӕ бакодта. Мӕн ӕй куы федта, уӕд дын ныййӕхӕхӕ кодта ахӕм цӕссыгтӕй. Йеддӕм мӕ гӕди ссардтон, мӕ гӕди ссардтон. Мӕ дын подъездмӕ мидӕмӕ фӕцӕуы, мӕ мадмӕ ма бадзур, мӕ гӕди ссардтон. Уӕд подъезд ӕвӕццӕгӕн уӕлӕмӕ куы фӕцӕйдзи, уӕд та мидӕмӕ куы хызти Бабумӕ, уӕддӕр та ногӕй ныййӕхӕхӕ кодта. Ай зӕгъын, театрӕн хорз у. Бынмӕ куы рцыдтӕн, уӕдӕттӕ нӕ истон. Мӕ куы схызтӕн, уӕд уже райдыдтон исын. Ме дарддӕр та уже уӕхӕдӕг федтат уыцы видео. Афтӕ ма банхъӕлут, ӕмӕ сӕнӕхъотӕ, хъыбызтӕ ӕрмахуыр цӕрӕгойты нӕ уарзынц. Уый сӕ хӕрӕфырты ӕнӕниздзинадыл мӕт кодтой. Ӕмӕ аллергия уыдис гӕдытӕм, мӕ куыйтӕм. Мӕ уый тыххӕй хыл кодтон йемӕ. Иу хатт ӕй Мӕскуымӕ аласта, мӕ уый тыххӕй. Папа дӕр мын ӕй нӕ бауагътаид, фӕлӕ мамӕ та Мӕскуыйы нӕ уыди, ӕндӕр мамӕ куы уыдаид, уӕд ын куы ныккуыдтаин, уӕд мын ӕй може бауагътаид ма. Раӕнтъӕрдтой дӕ ӕд гӕды. Хъӕугӕ ацыдтӕн мӕ фӕстӕ мӕнӕ милицӕ кӕм и, уым ӕй ауагътон. Чи зоны, ӕмӕ Беслӕны пъӕлицӕйӕгтимӕ уыцы гӕды ныр иу цары бын цӕры. Бӕлвырд у, ӕрмӕст ӕхсынчъытӕй тӕрсӕг Станислав цы видео систа, уый интернеты кӕй апарахат. Ӕмӕ йын йӕ архайджыты не мбӕстӕгтӕ канд уындӕй нӕ, фӕлӕ ма хъӕлӕсӕй дӕр кӕй базонынц. Розӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыд ӕмӕ хъӕуы скъолайы фӕндзай азы размӕ кӕимӕ ахуыр кодта, уыдон ӕм уайтагъд хӕтӕлтӕй дзурын кӕй райдайдзысты. Розӕ уый ды нӕ дӕ, уый ды нӕ дӕ. Алӕратӕй иу Сӕлимӕт та Цӕлыккимӕ сыхаг уыди. Мӕ мӕм ӕрдзырдта, Розӕ, уый дӕ голос нӕ уыди. Мӕм зонын, цӕмӕй базыдтай. Ау, куыд нӕ дам дӕ базыдтон дӕ голосӕй. Мӕ мӕхӕдӕг мӕхи куы нӕ зонын, цӕуын дӕхи куыд нӕ ба. Иууылдӕр мӕм-иу цас мӕ фӕдзырдтой. Мӕ та сын-иу загътон, о, сыста мӕ мӕ внукмӕ ненцы бакӕнон. Бинонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Сӕрмӕт цӕрӕгойтӕ уарзаг йӕ сывӕллонӕй нырмӕ у. Уыйбӕрц хӕларзӕрдӕ сӕм уыд, ӕмӕ-иу уынынмӕ, йе та ӕлхӕнынмӕ ӕппыныдзух сӕм мӕргъты базармӕ цыд. Иу ахӕм та бабыз балхӕдта, мелбӕттӕн бабаста, мӕ уӕ уынгты ракӕ-бакӕ кодта уыцы бабызы. Сахуыр ӕй кодтон, ӕмӕ йӕ цыма мӕнӕ йӕ мадмӕ ситат кодта, афтӕ уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ хойгуырӕн бон уыди мӕ Бехъанмӕ ацыдыстӕм, ам найынц иууылдӕр. Ме та машинӕйы бавӕрдтон мӕ бутилкӕтӕ кӕм стом ӕхсӕны бадти, короче. Бабыз? О, мӕ бадти, мӕ рхызтӕн, мӕ фӕцӕйцӕуы мӕ ӕз дӕр гуыпп, мӕ гуыпп, мӕ зын ракастон фӕстӕмӕ кӕсынмӕ мӕ фӕстӕ ратӕх-батӕх кӕна. Куыдза, мӕнӕ куыдз, мӕ мын ӕй мӕ фӕстӕ ратӕх-батӕх кодта, мӕ мама, мамайы арвыста мӕ тятькӕйӕн хъӕумӕ. Мӕ къуыри дӕр нӕ фӕцард, йӕ зӕрдӕ гуыпп кодта. Нӕ дӕу йӕ бон нӕ баци? Ӕнӕ мӕнӕй йӕ бон нӕ уыди. Фӕлӕ уымӕ дын цӕргӕ та кӕм кодта квартирӕйы? Квартирӕйы, уӕдӕ. Дзӕгъӕйлаг гӕдытӕ ӕмӕ куыйты ӕвӕлмӕцгӕ сӕрхъуызой-иу сом уа, абази, иуыл сӕ хӕлцӕгты дуканиты йе вджид цӕрӕгойтыл хардз кодта. Кӕд-иу ӕм ӕхца нӕ уыд, уӕддӕр-иу амал ссардта. Фстау-иу бацыди ме сӕ разы дуканийы ӕддӕг кӕм сосискӕ райстаид, кӕдӕм ӕхсыр. Ме сӕ гӕдитеттӕ нын бахӕрын кодта. Иу хатт та уым сӕ кӕрты куыстон, ме нӕ хицау арвыстаид, уым дам сливочный ӕрбадав. Ме 100 рублей радта мӕ ӕрбазмӕ. Короче, ма дам 17 рублей дардзыстут. Ма дам сӕ мӕ уыйас дам кӕны. Мода дам мӕ гӕдитӕн ӕхсыр нӕ хъуыди. Дӕхӕдӕг дӕхи бар, дӕхи хъом куы уай сӕрмӕт, уӕд дӕм сырдтӕй судзӕн хӕдзарвосӕй, сырдтӕй. Алцыдӕр мӕм уыдзӕн. Хуыцау бакусдзӕн мӕ приют дӕр скӕндзӕн алцыдӕр. Санахъойы фырт канд сырдтыл узӕлӕг нӕу. Сӕрмӕт у бинонтӕн, кӕртӕн ӕмӕ сыхбӕстӕн лӕггадгӕнӕг кӕстӕр. Райсом ын афтӕ зӕгъ, фондз сахатыл ам куыд ай, нӕ дӕ фӕсадзӕн, иу секунд дӕр йӕм вӕййы. Гыццылӕй мӕ у сӕрӕн. Фыдуаг-иу ӕй хуыдтой, фӕлӕ зӕгъын, сывӕллон фыдуаг ӕндӕрхуызон вӕййы. Ай та уыдис фыдсӕрӕн. Сыхы мидӕг искӕй ӕххуыс куы бахъӕуа, уӕд Сӕрмӕт фыццаг вӕййы сӕ уӕлхъус. Зиан уа, цин уа, скъоламӕ дӕр нӕ цӕуы. Уым фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ацы видео канд Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг не ссардта. Мӕскуыйы кӕйдӕр афтӕ бахъӕлдзӕг кодта, ӕмӕ ма Беслӕнмӕ лӕвар дӕр сӕрвыста. Мах дӕр уӕдӕ Сӕрмӕты бирӕ бауарзтам. Ахӕм фӕлмӕн зӕрдӕйы хицау у, ӕмӕ йын ӕвзӕрӕй тас нӕу. Кӕсаг ахсынмӕ цӕуын райдыдта, фӕлӕ уыдоны дӕр фӕстӕмӕ доны ауадзы. Адон мын ӕй афтӕ хӕдзармӕ дам рахастай, наоборот, уадзгӕ дӕр акӕн. Сӕрмӕты фӕнды фидӕны йӕ цард сырдтӕ ӕмӕ хӕдзарвосимӕ сбӕттын. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй йӕ бӕллиц сыххӕст уа. Мах та йын ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм йӕ хорз хабӕрттӕм ӕмӕ ног видеоцаутӕм. Хуыбылты Жанна, Алена Чепкова, Кокойты Элита, Хозиты Эдуард, программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Юра, мӕнӕ ма дунейы цас диссӕгтӕ ӕмӕ сыл адӕймаг алы бон фӕйнӕ сахаты куы дзура, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ цӕрӕнбонтӕ дӕр дзырд нӕ фӕуиккой. Цавӕр диссагыл та фӕхӕст дӕ? Диссаг та уый у, ӕмӕ ӕрӕджы интернеты мӕ цӕст ӕрхӕцыди, уӕвгӕ мӕ ныр дӕр уынын, рагон аргъуаны нывты. Ис Грецийы бынӕттон хъӕу Вастӕй цур хӕссы сыгъдӕг Феодорайы ном. Йӕ диссаг у мидӕги ӕмӕ аргъуаны сӕрыл зайы 17 бӕласы фӕйнӕ, фӕлӕ зайӕгойты бындзӕфхӕдтӕ фенӕн никуы и. Нӕдӕр аргъуаны сӕр, нӕдӕр йӕ мидӕг. Гӕнӕн ис ӕмӕ ацыдысты дурын къулты хсӕн ӕмӕ йӕ алымӕтон фӕзынд дӕр уый тыххӕй хонынц. Бынат йӕхимӕ ласы туристты ӕмӕ уырнӕг адӕмы цӕст. Люда, уӕдӕ Феодора чи уыди, уый дӕр нӕ базонын куыд нӕ фӕнды, цы зӕгъынц аргъуаны ном равзӕрды тыххӕй? Уымӕн та ис йӕхи истори. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Феодора чызг уыди. Царди византийаг паддзахады рӕстӕг, уӕд ӕфсадмӕ кодтой бинонтӕй иуы. Службӕ кӕнынмӕ чи нӕ цыд, уыдон та хъуамӕ хъалон фыстаиккой. Чызджы хӕдзары нӕлгоймагӕй уыди ӕрмӕст зӕронд фыд, ӕмӕ Феодора лӕппудӕн, зӕгъгӕ, службӕ кӕнынмӕ ацыд. Уым ыл нӕлгоймаг ӕнхъӕлӕй иу чызг йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Феодора разӕй дзуапп нӕ радта, сылгоймаг кӕй у, уый та хъӕр не скодта. Цыбыр ныхасӕй йыл тӕргай чызг комдзогӕй рацыди, ӕмӕ Феодорайы ӕнаххосӕй амардтой. Чызджы фӕстаг ныхӕстӕ уыдысты, цӕмӕй йӕ буар аргъуан феста, йӕ дзыккутӕ бӕлӕстӕ, йӕ туг та дон. Ныр Юра аргъуаны сӕр цы бӕлӕстӕ зайы, уыдонӕй алкӕцы дӕр зӕгъынц ласы тоннӕйы бӕрц. Стӕй бӕлӕстӕ искӕцы куы бахуыскъ вӕййы, уӕд йӕ бӕсты рзайы ног, фӕлӕ кӕддӕриддӕр сӕ нымӕц вӕййы 17. Уал азы цыди Феодорайыл. Стӕй ма зӕгъынц, ацы аргъуаны куы бакувынц, уӕд бирӕ нӕсывӕллонджын бинонтӕн цот рацӕуы, йӕ ахӕм диссӕгтӕ фехъусӕн вӕййы йӕ рӕстӕгыл. Диссӕгтӕ цӕгдӕр Людӕ, фӕлӕ аргъуанты кой кӕд кӕнӕм, уӕд нын ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ног къуыри чырыстӕттӕн се стырдӕр комдарӕн кӕй райдайдзӕн, уый тыххӕй. Уырнӕг адӕмы ахадгӕ рӕстӕгыл нӕ бафӕндыд нӕ студимӕ ӕрбахонын Сыгъдӕг Мады Майрӕмы Иры аргъуаны сауджын Хъуысаты Игоры. Ноджы ма нӕм дзӕвгар фӕрстытӕ баззад уымӕй размӕ нӕ фембӕлдӕй. Дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, хорзӕх уӕд. Бузныг. Ӕхсызгон нын у ногӕй дӕ фенд нӕ студийы. Стӕй мӕнӕ цы аргъуаны кой кодтам, мыййаг уый тыххӕй искуы фехъуыстай? Фехъуыстон, Ирӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсдзӕн, уымӕн ӕмӕ афтӕ цыдӕртӕ дзы нӕ зыдта Людӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Мӕ ахӕм хабӕрттӕ нӕ уый тынг бирӕ и, нӕ? Фӕлӕ Игорь, мӕнмӕ мӕ цымыдисаг фӕкӕсы, ӕр зӕгъӕм, практикон хъуыдыкӕнынад кӕмӕн йӕ зондахаст уый зӕгъдзӕн, кӕмдӕр уыцы бындзӕфхад, зӕгъгӕ, къулты хсӕн та ацыди, уым диссагӕй ницы практик чи у, афтӕ зӕгъдзӕни. Уырнӕг адӕм та, адӕймаг та цы зӕгъдзӕни? Чырыстон адӕймаг лӕмбынӕг зоны, дунейы бирӕ диссӕгтӕ ис. Уӕлдайдӕр та чырыстон аргъуаны ахӕм хабӕрттӕ дзӕвгар сты. Фӕлӕ махӕн нӕ динмӕ гӕсгӕ махӕн диссаг цы хонӕм, уыдон дӕр хабӕрттӕ сты. Мӕ зӕгъӕм, адӕймаг фӕивта фыд фӕндагӕй хорз фӕндагмӕ рахызти, цард фӕивта, кӕимӕдӕр балымӕн ис, йӕ маст суагъта, зӕгъгӕ, ауагъта йӕ. Диссаг уый мидӕг ис, чырыстон зонды афтӕ у. Ермӕнӕ ӕрдӕбон цы федтам, уый та уыцы Хуыцауы лӕвӕрттӕ фылдӕр сты ахӕм адӕмӕн, кӕцытӕ дызӕрдыг кӕнынц. Нӕма не мбарынц Хуыцауы хъуыддаг, Хуыцауы ӕгъдау. Кӕд бынтондӕр ницы ис, зӕгъгӕ, афтӕ нӕ фӕдзурынц, цыдӕр ис, зӕгъгӕ. Ам та Хуыцау равдисы ис, зӕгъгӕ. Хуыцауы лӕварӕй хоныс ды уӕддӕр? Уды, уды, цухдӕр. Фӕлӕ-иу ме зӕгъӕм, райсом мӕхӕдӕг ацӕуон ӕмӕ йӕ фенон, ахӕм фӕнд мӕ нӕ уыдзӕнис. Ам диссӕгтӕ нӕхи цур вӕййынц алы бон дӕр. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ ууыл дзурын куы райдайӕм, диссӕгтыл уӕд ӕгӕр бирӕ рӕстӕг бахардз Фӕлӕ мах сӕрмагондӕй дӕу ӕрбахуыдтам, цӕмӕй аныхас кӕнӕм фылдӕр комбӕттӕныл дӕр. Нӕ зонӕм ӕй, ныртӕккӕ у Уырсы къуыри, уырыссагау Масленица чи хуыйны, уый. Ӕмӕ иурадежон сӕртыццӕджы чырыстон динмӕ гӕсгӕ уыди хонынц ӕй тещины блины, зӕгъгӕ, ома хъуамӕ усы мадмӕ ӕрбацӕуой лауызтӕ хӕрынмӕ. Афтӕ у, нӕ? Майрӕмбоны та усы мад ӕрбацӕуы йӕ сиахсы хӕдзармӕ. Майрӕмбон уыцы бон у нымад у. Абон сымахмӕ уыдон исчи ӕрбацыди? Уырыссаг чырыстон ӕгъдӕуттӕ сты. Махмӕ ирӕттӕм ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ ис. Ирон чырыстон. Ирон чырыстон ӕгъдӕуттӕ. Бирӕтӕ сӕм баргӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Нӕм чи ӕрбацӕуы фӕсарӕнтӕй, стӕй уым Мӕскуы, Петербургӕй, уыдон нӕ хабӕрттӕн хатгай нӕ фӕзонынц, нӕ сӕ мбарынц. Фӕлӕ не зӕгъӕм, мясопустная неделя кӕй хонынц уырыссагау, фӕстаг хатт ма дзидзаджын кӕд бахӕрынц, ирӕттӕй хонынц фыды комбӕттӕн, рӕсугъд ныхас, стӕй лӕмбынӕг йӕ ныхас дӕр, йӕ мидис ын ӕмбарын кӕны. Комкоммӕ. О, ирӕттӕ ма йӕ хуыдтой галыргӕвдӕн. Мӕнӕ Джоргуыбайы размӕ куыд вӕййы, ам дӕр афтӕ. Фӕстаг хатт ма иу дзидза бахордтой, изӕрон ус мын афтӕ дзырдта, уымӕн та йӕ нана дзырдта. Фыды комбӕттӕн, дам-иу изӕрмӕ ма-иу дзидза бахордтам, стӕй уӕлдӕйттӕ, дам-иу бахус кодтам, куадзӕны онг дзидзамӕ вналын не мбӕлыдис, афтӕ дзырдта. Рӕбон бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, стӕй ӕвӕццӕгӕн абон адӕймаг ахуыр у уӕрӕх, алцыдӕр нӕм ис хойрагы хабӕрттӕй. Фӕлӕ дӕхицӕй иуварс исты акӕнай, зӕгъгӕ, уыцы ӕгъдау куыддӕр ацыдис. Чырыстӕттӕн ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ чырыстон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чи цӕры, уый сабыргай йӕ уыцы къахдзӕфтӕ кӕны, ну, уыцы ӕгъдау исы ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр кӕны, ӕмӕ йӕ хӕст дӕр кӕны. Ме зӕгъӕм, урсы къуыри, Масленичная неделя, уырыссӕгтӕ афтӕ хонынц. Ирӕттӕ ацы къуыри хуыдтой урсы къуыри, счет хӕрӕны къуыри, афтӕ дӕр ӕй хуыдтой. Царв къахӕнтӕ, царв ӕхсӕн, цыхт ӕхсӕн дӕр ма иу ӕй хуыдтой. Афтӕ диссаг зыдтой, нӕ фыдӕлтӕ тынг дзӕбӕх зыдтой. Но уый та рӕстӕгӕй дӕр уырыссаг чырыстӕттӕн куыд у, ирӕттӕн дӕр уыцы рӕстӕгмӕ иу ӕрхауди? Ӕдзухдӕр, фӕлӕ иу хабар дзы ис. Чырыстон къӕлиндар ис Пасхалия, зӕгъгӕ, хуыйны, ома Куадзӕны къӕлиндар. Куадзӕны къӕлиндар змӕлгӕ кӕны. Ис ахӕм бӕрӕгбӕттӕ, кӕцы змӕлгӕ нӕ кӕнынц. Йе зӕгъӕм, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цыппурс, уый змӕлгӕ нӕ кӕны, куадзӕн та кӕны. Алы аз дӕр уалдзӕг мӕй ӕмӕ хуры къӕлиндармӕ гӕсгӕ уыцы бӕрӕгбон змӕлгӕ кӕны. Мӕ куадзӕн куыд азмӕлы кӕнӕ размӕ, кӕнӕ фӕстӕмӕ, йемӕ змӕлынц бӕрӕгбӕттӕ, стӕй мӕрдты мысӕн бонтӕ, лауызгӕнӕнтӕ, зазхӕссӕнтӕ, куадзӕн, мӕрдты куадзӕн, дауджытӕ, тутыры бонтӕ. Йемӕ змӕлгӕ кӕнынц уыцы бӕрӕгбӕттӕ. Люда, уӕддӕр мӕ бафӕрсын фӕнды, ком дарынӕн йӕ нысан бирӕты ныртӕккӕ ӕмбарынц, мӕнӕ зымӕджы фӕстӕ гыццыл мӕ хуыз йӕхимӕ рцӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ гыццыл ӕрмӕллӕджытӕ уон, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ бирӕтӕ ӕрмӕстдӕр иумӕ скодтой. Фӕлӕ ды куыд аргъуаны минӕвар, уым уыныс, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бирӕтӕ кӕмӕй зӕгъын ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕ иуварс ацыдысты, уый, ӕмӕ ма сын ӕй иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм уӕддӕр. Ӕз ахӕм адӕм нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн уыцы рӕстӕг фӕцис. Ӕртӕккӕ чырыстӕттӕ фылдӕр кӕсынц мидисмӕ, ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕххӕст кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы хабар дӕр дзы ис. Гӕдиат Секъа кӕд ма исты хъуыды кӕны, афтӕ фыссы йе мдзӕвгӕйы. Нӕ ком суагътам, мит дӕр нытӕнӕг, фӕтӕнӕг. Мит дӕр фӕтӕнӕг, стӕй адӕймаджы бар дӕр фӕтӕнӕг вӕййы, ком чи фӕдары, уымӕн ӕмӕ йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы хӕст кӕнай халсартӕй, дыргътӕй, ис дзы бынтон карз бонтӕ, адӕймаг бынтондӕр йӕ ком бабӕтты, дон дӕр нӕ фӕназы. Мӕ буар дӕр йӕ куыст бакӕны. Фӕлӕ йӕ мидис уый мидӕг бӕргӕ нӕй. Афтӕ куы уаид, уӕд нӕ диетӕтӕ, зӕгъгӕ, уыдон иуылдӕр комбӕттӕнтӕ уыдаиккой. Ис дзы ахсджиаг хабӕрттӕ, ис дзы хорз фӕстиуджытӕ, кӕцытӕм чырыстон адӕймаг бӕлгӕ хъуамӕ кӕна. Комбӕттӕн куыд мӕнӕ адӕймаг йӕхи фӕндагмӕ сараза, афтӕ у. Цӕттӕгӕнӕн бонтӕ дзы уый тыххӕн ис. Аргъуаны сты 3-4 къуырийы, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та дзы комахсӕнтӕ вӕййы 2 къуырийы вӕййынц. Уый фыды комбӕттӕн урсы къуыри мӕ комахсӕн. Фӕстаг хуыцаубон, кӕд ма бахӕрынц цыхты хойраг, урссаджы хойраг, зӕгъгӕ. Ма уый бонтӕй цы бонмӕ фӕцӕуы? Ирӕй нымӕцӕй зӕгъӕн и? Мартъийы, апрелы кӕцы бон? Змӕлгӕ кӕны. Ер ацы аз куадзӕн йӕхи размӕ ахаста. Фарон раздӕр уыдис. Ӕмӕ ер ацы аз къӕлиндармӕ кӕсын хъӕуы. Нӕ фыдӕлтӕ-иу ӕй ахстой. Иртасджытӕ-иу афтӕ фыссынц, ома ирӕттӕ дӕр-иу ӕрцахстой. Ӕрдз-иу кӕй фӕсайдта, сӕ-иу къуыри размӕ кӕнӕ къуыри фӕстӕ. Фӕлӕ фылдӕр нӕ ахстой уый. Куадзӕн дӕр-иу баст бӕрӕгбӕттӕ уыдис йемӕ, ӕгъдӕуттӕ. Абон бирӕ хабӕрттӕ байрох сты. Йӕ зӕгъӕм, куадзӕны уыдис тулӕнтӕ, къуырцгӕнӕнтӕ. Къуырцгӕнӕнтӕ мах хъуыды кӕнӕм. Ӕдзухдӕр скъоламӕ цӕуыс, сырхӕйчытимӕ дӕ дзыппы. Мӕ уым тох кодтай. Чи фӕуӕлахиз? Фӕлӕ зӕгъӕм, тулӕнтӕ та-иу кодтой Заманхъул, Эрмахелхоты. Ӕйчытӕ-иу тылдтой, фехъуыстон-иу, къуыбырӕй, дам, сӕ Къуыбырӕй сӕ-иу ратылдтой. Чи уыди уӕлахиз? Загътой, куадзӕн дӕ хорзӕх нӕ уӕд, зӕгъгӕ. А, уым уӕлахиздзаутӕн уыди, нӕ? Нӕ дзы уыдис, уымӕн дӕр ӕндӕр ӕгъдау Ӕндӕр нысан. Мӕнӕ цӕй нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтам, уый тыххӕй дзурын. Кӕмдӕр уыцы ӕгъдау зонгӕ дӕр нӕ кӕны, цӕмӕй кӕны, зӕгъгӕ. Ирӕттӕ та цӕмӕдӕр бастой, зыдтой йӕ. Йӕ зӕгъӕм, Гатиты Барис 19-ӕм ӕнусы ныффыста, ныффидар кодта гӕххӕттыл ирон куадзӕны куывд. Ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъы, хӕдзары хистӕрмӕ, дам-иу уӕрыкк ӕрбакодтой, куадзӕны уӕрыкк уыдис. Ӕмӕ, дам-иу арфӕ ракодта, ӕмӕ, дам-иу скуывта Чырыстимӕ. Чырысти нӕ комдард ӕмбӕрзт фӕуӕд, нӕ мӕгуыр бинонты, дам, чысылӕй хистӕрмӕ ком фӕдардтам. Ӕмӕ мах зонӕм ды цӕг дунейы, дӕ дзӕнӕты дӕттыс бынӕттӕ, ацы дунейы, дам, дӕ номыл ком чи дардта, уыдонӕн. Ма нын бавгъау кӕ махӕн, ма нӕ байзӕддӕгтӕн. Ахӕм куывд уыдис. Ирмӕ абон исти кӕсы, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Адӕмӕн ныхасы бар раттикам, ахӕм уыцы хъуыддаг дӕр ма нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, стӕй дыууӕ фарста нӕм и нӕуый. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уал байхъусӕм фыццаг ӕрфарстмӕ адӕмы бафарстам комдарыны фӕткмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, уый цы дзуапп нын радтой. Кӕсӕм. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр йӕхи удӕн, куыд фӕзӕгъынц, йӕхи удыхъӕдӕн, йӕхи цардӕн дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз нӕ дарын, фӕлӕ ме фсымӕртӕ фӕдарынц. Организмӕн пайда у. Мӕ мӕнӕ зымӕджы цы шлактӕ сӕмбырд вӕййынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, потихонечку ацӕуынц. Ӕз нӕ дарын ком. Я даже не знала, что это ком называется. Пысылмон хӕдзарӕй рацӕугӕ чызг. Хуарз сӕм относиться кӕн. Ермай куы зонис ӕмӕ загътай. Комдарӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕймаг йӕ царды мидӕг цӕмӕй сыгъдӕгзӕрдӕ уа, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, не знаю, алкӕмӕн дӕр йӕ бон йӕхиуымӕ куыд фӕнды, афтӕ кӕнын мӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ис цавӕр цыдӕр пайда. Фыд Игорь, ӕрдӕбон ма афтӕ дӕр загътай, ӕмӕ, зӕгъгӕ, комбӕттӕн цӕгӕйдӕр цы пайда ӕрхӕссы, уый адӕм ӕмбаргӕ дӕр хатт нӕ фӕкӕнынц. Фӕлӕ хъуамӕ куыдӕй бамбара адӕймаг, мӕнӕ комбӕттӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ хъус дардтон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, куыдӕй банкъардзӕн адӕймаг йӕхиуыл, мӕнӕ ацы комбӕттӕн схорз ацыдтӕн, зӕгъгӕ, куыд афтӕ зӕгъӕн и, уӕд? Адӕймагӕн йӕхӕдӕг саргъ кӕна, зӕгъгӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ ахӕм хабар нӕу. Ӕвӕццӕгӕн ӕй адӕймаг цыдӕр фарнӕй бамбары. Уымӕн ӕмӕ комбӕттӕнӕн ис фӕстиуӕг, уый куадзӕн у. Бӕрӕгбӕтты бӕрӕгбон, цинты цин, афтӕ хонынц аргъуаны. Ӕмӕ практикӕмӕ гӕсгӕ ком чи дардта рагон, раджы рӕстӕджы, стӕй мӕнӕ йӕ ӕртӕккӕ чи дары ком, уыдон ӕй дӕр зонынц. Ком куыд дӕ бон дис, афтӕ фӕдардтай, зӕгъгӕ, ӕмӕ куадзӕны онг бахӕццӕ дӕ, уӕд бӕрӕгбон дӕр уӕлдай цинимӕ вӕййы. Цыдӕр фарн зӕрдӕйы бацӕуы. Махӕй райстам нӕ фыдӕлтӕй. Махӕн баззадис, ӕнусӕй-ӕнустӕм нӕм баззадис. Махӕй не рхъуыды кодтам. Мӕ адӕймагӕн уыцы фадат лӕвӕрд вӕййы, бафӕлвар дӕхи, зӕгъгӕ. Дзыхӕй нӕ зӕгъдзынӕ. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ цы дзуапп радта, уымӕ гӕсгӕ ма мӕм иу фарст фӕзынди, уӕддӕр адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхицӕн уыйас бардӕттӕг ӕмӕ хицау бирӕ хъуыддӕгты нӕ вӕййы ӕмӕ иуӕй хатт йӕхимӕ тӕригъӕдджын фӕкӕсы ӕви йӕхицӕн аргъ кӕнын нӕ зоны, уыдон сымхӕццӕ вӕййынц адӕймагӕн йӕхи зӕрдӕйы. Ӕмӕ уӕддӕр куыд ис раиртасӕн уыцы хъуыддӕгтӕ? Кӕд мыййаг йӕхицӕн цӕгдӕр аргъ кӕнын нӕ зоны, йӕхицӕн йӕхиуыл йӕ бон сдзурын нӕу, Фӕлӕ йын тӕригъӕд та нӕй. Кӕнӕ тӕригъӕд та нӕй ӕви иннӕрдӕм вӕййы? Куыд сӕ ис раиртасӕн уыцы хъуыддӕгтӕ? Нӕ фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззадис, ӕнӕтӕригъӕдджын адӕймаг нӕй, ӕнӕрӕдиаг нӕй, зӕгъгӕ. Ӕдзухдӕр гыццыл Ермосы ныхас-иу фехъуыстон. Еремӕ нӕ спортсментӕ дзӕбӕх зонынц. Спортсмен йӕ лӕмӕгъдзинад куы нӕ зона, мел куы нӕ куса, уӕд дзы ницы рауайы. Йӕхи чемпион куы уына, уӕд та иу фӕстиуӕг дӕр нӕ уыдзӕнис, чемпион никуы суыдзӕнис. Фӕлӕ зоны йӕ рӕдыддзинӕдтӕ, йӕ лӕмӕгъдзинӕдтӕ, ӕмӕ сыл кусы алы бон дӕр. Стӕй ма хорз тренер ын куы уа, дын ӕй уый зӕгъдзӕнис, йӕ лӕмӕгъдзинад кӕм ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг йӕ уды хабӕрттӕм дӕр хъуамӕ афтӕ кӕса. Вӕййы дзы алы адӕймагӕн дӕр ис дӕр лӕмӕгъдзинӕдтӕ ӕмӕ комбӕттӕн рӕстӕг гыццыл хабарыл нӕ куы зӕгъай, уӕд чи зоны ӕмӕ фӕстӕ стыр хабӕрттыл нӕ зӕгъдзынӕ, зӕгъгӕ, мӕм афтӕ кӕсы. Ерма кӕд гӕнӕн и, уӕд фыдигӕр тынг цымыдисаг мын у уый базонын, ӕмӕ йын кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй дзуапп раттын. Рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, уырыссаг чырыстон дин ӕмӕ ирон чырыстон алыхуызӕн сты. Зонӕм ӕй, комбӕттӕн дӕр ирӕттӕн иухуызӕн у. Ермахӕн комбӕттӕн вӕййы ӕмӕ хъуамӕ бырынкъджыны дзидза ма бахӕрай, стӕй ма дзы карчы айк хӕрын нӕй. Чырыстоны та уым дзидза, уырсагмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ ацы комбӕттӕны, кӕд ирон комбӕттӕныл дзурӕм, уӕд адӕймагӕн, ирон чырыстон уырнӕг адӕймагӕн цы ис хӕрӕн, комдзаг кӕнӕн, стӕй цы нӕй? Амӕй уырыссаг чырыстон дины куыд у, афтӕ хъуамӕ кӕнӕм? Йе гъдау иу у, мӕнӕ зӕхх цы дӕтты, уый хӕрзӕгъгӕ. Иннӕ хабӕрттӕ, ӕйчытӕ, дзидза, ӕхсыры хабӕрттӕ, дон иуварс акӕнын хъӕуы. Уый иу хабар дзы ис, йӕ ӕнӕниздзинад кӕмӕн зӕгъы, уыцы адӕм. Бӕлццӕттӕн, рынчынтӕн. Мӕнӕ уӕззау куыст чи кӕны, ахӕм адӕмӕн комдарӕн дӕр нӕй, афтӕ дзы фыст ис. Ӕгъдаумӕ, чырыстон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уый у, куыд нӕ зӕгъон, не мбӕлы, ӕмбӕлгӕ дӕр нӕ кӕны ахӕм адӕмӕн комдарӕн. Мӕ кӕсгӕ ма цыма фембӕлын хъӕудзӕни ноджыдӕр дыккаг хатт, афтӕ та мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры Людӕ. Куадзӕны размӕ. Цыдӕр хъуыддӕгтӕ та нын баззади. Ис нӕм сӕрмагонд хъуыды уый фӕдыл ӕмӕ фарста фыдигӕрмӕ, фӕлӕ уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм эфиры фӕстӕ. Ныр та Юра кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны нӕ программӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ кӕронбӕттӕн ныхӕстӕ зӕгъӕм. Адӕймаг Юра рӕсугъдӕй бонмӕ цас цыдӕртӕ фехъусы ӕмӕ цас цыдӕртӕ базоны. Ер мах ам кӕй ныхас кодтам ӕмӕ кӕнӕм, уый уӕдӕй нырмӕ дӕр нӕ сӕрымагъзы бирӕ ӕнӕугӕ хабӕрттӕ рцыди, ома нейронты куыстӕй зӕгъын. Алы ног хъусынгӕнинаг рӕстмӕ лыстӕг фезмӕлдӕй дӕр сӕрымагъзы активондӕрӕй кусын райдайынц уыцы хӕрзчысыл. Цӕгтӕ. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ телеуынынад пайда хӕссы, уымӕн ӕмӕ сӕрымагъз цас зындӕр информацийыл куса, уыйбӕрц йӕхи фылдӕр хизы сӕрымагъзы низтӕй. Ныридӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ фехъуыстаиккой, дыууын фыццӕгӕм ӕнус сӕрымагъзы низты заман кӕй рахуыдтой, гъе уый. Ахуыргӕндтӕ ӕмӕ дохтыртӕ дзурынц, адӕймагӕн дзы куыд бахъахъхъӕнӕн ис, ууыл. Ӕмӕ фыццагдӕр уыцы хъуыддагмӕ хауынц ӕрвылбон чингуытӕ кӕсын, тезгъо кӕнын, физикон фӕлтӕрӕнтӕ кӕнын, уыимӕ архайын къухӕй лыстӕг куыст кӕныныл дӕр. Хӕдӕгай иу цымыдисаг видеоӕрмӕг дӕр ма уын равдисдзыстӕм. Технологитӕ ахӕм ӕмвӕзадмӕ схызтысты, ӕмӕ ахуыргӕндтӕ систой нейронтӕ сӕхи кӕрӕдзиуыл куыд сбӕттынц, уый. Диссаджы кадртӕ уынут ныртӕккӕ. Афтӕ наукон ӕвзаг ӕмӕ наукон цӕстӕй равдисӕн и нӕ хъуыдытӕ. Ныртӕккӕ цы видео фендзыстут, уым та ӕвдисынц нейрон куыд амӕлы, йе уый. Ӕвӕдза, нырыккон кусӕнгӕрзты цӕст сын ӕрцахсдзӕн иу ахӕм нӕй. Людӕ, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн амӕлы нейрон? Рӕсугъдӕй Юра дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ цы бакастӕн, уымӕ гӕсгӕ цӕфтӕй, стрессӕй, зианхӕссӕг хӕринӕгтӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц ӕмӕ уын ӕмӕ тӕккӕ райсом цӕуын сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ улӕфынмӕ. Цӕмӕй дӕ нейронтӕ сног кӕнай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Тынг хорз фӕндтӕ дӕм и, Юра. Мӕхи зӕрды дӕр рагӕй йӕ хӕхбӕстӕм ацӕуын, хӕххон уӕлдӕфӕй аулӕфын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, пайдаимӕ арвитут уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ сымах дӕр ӕнтыстджын ӕмӕ уын зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауайӕнт. Мах та фембӕлдзыстӕм ацы студийы йӕ рӕстӕгыл ӕнӕмаст ӕмӕ амондджын ут.